DCGB and OKFM election coverage. Good afternoon, Pilipinas. Henry Maceda po. Ini ang lalaking hindi inuumaga. Sabay na po kitang unyana na nadadangog. Mga tugang sa 97.1 OKFM. Asin po sa DCGB 729 kHz on your AM band. Broadcasting from Imperial Court Subdivision, Legazpi City. Ini po ang Decision Bicol 2022. Dire-diretso na po kita mga tugang hanggang alas matapos. Ang satuya pong broadcast ngunyan, 24 oras pong makaantabay ang DCGB Radio. Sa mga magiging resulta po kan eleksyon ngunyan pong aldaw, lokal, nasyonal, asin magin po iba pang istorya po sa bilog na Pilipinas na mga kahindik-hindik at mga kagilagilalas na pwede niya itong ilaw ngunyan pong paghahapon digdi po sa tuyang programa. Ang programang ini, mga tuwing special broadcast, hatod po sa Indokang LCC. May ka dyan, John? Pasok mo nga, John. Pasok mo nga. Pasok mo nga. Pasalamatan ta sinday. Pasok mo nga yan. LCC Food Garden, Yep. LCC Food to Go, The Concourse, LCC Shop and Home Card, and LCC Rewards Plus Card. Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated, President Rosemary Ray, PYZ Enterprises, Radio Communication Equipment Store, owned and managed by Mr. Raul Calio. Alright. Decision Bicol Thank you so much po, mga amigo. 2020 Mga sponsors kan sa tuyang programa. and OKFM election coverage. Madagos na kita mga tugang sa special broadcast ngayong paghahapon. On board po ang lalaking hindi inuumaga hanggang pong alas 7 ng pag-aaga. Alagad po uumagahin kita ngunyan sa ngaran po ng serbisyo publiko. Alas 5:03 oras po sa Pilipinas until 7 o'clock po sa inyong lingkod. Mga tugang magbuboard ngunyan na pag-aaga sa Decision Bicol. Partner niya to ang satuyang mga pag-iriba sa Technical Department, Yuna Police, headed by Chief Technician Ramiro Tanay, si Kuya Nemi, yaon dyan si Richard Astor, Trescia, yaon dyan si Angel, yaon dyan si Nick at saka si Jean. Sharing man po ang mga volunteers from BU College of Arts and Letters, mga broadcasting students and SL Technological College Foundation. Sina po nasa Tabulation Center, headed by News Manager Mar de la Cruz. Sharing man po mga tugang, ang bilog na tropa, nakataltag na ngunyan para po magantabay 24 oras nakatotok sa mga pangyari po dyan sa tuyang kapalibutan. Sisay kaya ang gana, 2 oras na sana, masara na mga tugang ang presento, mapo na kita kan sa tuyang burutuhan. Ngunyan pong, birilangan, canvassing. Kung sisipon manggagana, yan pong abangan sa DCGB, sa likod mga tugang kan mga tensyon na mamatian ngunyan. Asin po talagang matindi, tunaging garastusan kan sa tuyang pong mga kandidato. Alright, report tayo. Hali po dyan sa lumas mga tugang Edwin Peralta po nasa linya. Direk Edwin, maray na hapon kami. Salamat. Tadigdi sa Bicol University, nag-antabay kita ngunyan kan pagboto kan mga tao sa BIO. Sa mga oras na ni, Direk Edwin. Roger, sabi SM, maray na hapon sa gamot. Sige Direk, go! Yaw kita digi sa building sa 2 oras sa na patapos na ining burutuhan na ngunyan na aldaw na ini. Presento digdi na medyo halugak na bot sabihon dakol na nagpakaboto dit na sana anagar basta ikuaman ki mga presinto sagot ngunyan tambak pa ang nakapila para maapod sila makalaog sa presinto. Taan kada presinto, tig sarampolo man sa ng mga botante ang pwedeng palaogo. Kaya so iba nagtataod-taod pa digdi sa pasilyo kan building nini na makaantosinda bago matapos ang perilihan. Aha. Areglado man digdi o ang sitwasyon. So, NAMPREL, sa PPCRB, sa mga volunteers, sa mga watcher, rayao manigdi at sa kaso sa mga maboroto, i-asistulos kung ano ang numero tanganing day na magkaiguanin kadibisilan. Pero sa security, yaon digdi may mga policeman na nakataltag para mas na magtaonin, mag-maintain kan pasi orden digdi sa laog kan
edificio ini sa College of Science building. Kaya lang sa iba naghagad nga ni na kung pwede madugangan man lamang ang seating capacity sa laogang presinto tanganing mabawas-bawasan ang bilang kan mga nag-aralat sagkod sa mga oras na ni. Tadakol pa ang susig ang pataraw-taod baga naarapot pa sa naman ngunya na pagkahapon na ini. Kung na rin so oras di peligro, dispisman mina ruso sa mga maboroto. Kaya yun yan, nag-alat sinda kan oras na sinda matawa naman kan sindang torno. Kaya tranquilo man di kita be SM Palanso, po sabihin kayo, suma pa isnak. Okay man yan? Sige. Pwede ka nag-garo na kang reaksyon. Pumunto ka dyan, Direk Edwin, ha? Pumunto ka dyan. Pumunto ka dyan. Asa na, nagdadawag Ganyan mga balos mo sa kuya ibang iba. Nagdadawag sa mga aki. Okay. So yan tayo ko na LM ang mga sitwasyon digdi sa Bicol University College of Science building. May kinaraman sa Decision Bicol 2022. Ano tabi, Direk, ang mga barangay na nagbuboto dyan sa Bicol University? Digdi sa sa ano yan, main campus? Roger, actually, nagbuboto digdi barangay 2, 3, 4, 5, 6. Aha. Anong na barangay? Ay, 5. So barangay yung usain. Tuman sa EMS Barrio Elementary School, itong bago maglaog sa College of Engineering. Okay. Mm-hmm. Ito, mga 5 presinto kayo daan yaon dyan. Oo. Digdi sa College of Science building, big cluster na sa mga puro barangay. Okay, dati-dati, duway ning presinto ko niyan, sinaro sa na yung presinto, kaya urumul-umul sa mga maboroto. Alawigo naman o yan ang nakapila naman sa may likod sa may agyanan. Medyo maaro atraso naman sa barangay 4. So iba digdi sa 2, 3, 4, 5, 6. O bako naman bako na heavy traffic kumbaga. Opo. Derek Edwin, 2 almost more or less 2 hours na lang bago magsalang mga voting centers. Ano yan? Mga how many percent na daw po ang nakaboto sa mga porsyento dyan sa nabisita mo niya na hapon? Pamaki-ipipalos nagkikontrol turnout sa nagboroto. Later, isabi ka na BEI kung pera ng percent ang nagboto. Halimbawa, sa gatos na botante, kung 80% na. Ay papaluwas dahil ang dakol pa nga ni unexpected na mag-arabot taod-taod. Ang deadline sa good alas 7 nin pagkabanggi. Pero di naman ini siyempre, unless otherwise na igwapag yung mga botante past 7 o'clock dyan na banggi, papaputulong pa manggarari ito. Siyempre, kukuha ang uso ngaran ninda. Okay. So, yan, may mga PWD na tigasis pandigdi para makabotohan, ma-exercise man susendang diretsyo na makaboto. PWD, pero iba man na klase ito. Yeah, okay. Ano meaning ka itong PWD? Hindi ko aram tabi ko nasa isip mo. Pirming warang datong. Okay. Pero nabaguhan ka na naman. Okay, sige. Dahil tabi, bibihin ang mga sitwasyon manikli sa Laogan Bio, tranquilo man. Kasubago, medyo grabe so ruso digdi. Pero ngunyan, manit na sanaan nagpapasiririn digdi. Dahil naman si nakipigalat, dahil naman si papatay na si 5 dahil naman. Oto na, pano na ngunyan palaan, by the way, pano ngunyan ang mga malls. Pati sa mga food chain, panuo niya mga tao. Sa pag-alirigi sa mga polling precincts, pasiriring sa mall, pasiriring sa food chain, kaya naripisilan si Bading Mar magbaka nalo-halo.
lakop pa sa Legazpi para makahanap sa nakanalwalo sa food chain para noon kay mga tao niyan. Okay, sige. Sa sitwasyon, nalalagay sa BU, ako po si Edwin para sa Decision Bicol Desisyon Bicol 2022. Desisyon Bicol 2022. DZGB and OKFM Election Coverage. Mga tugang, paragos ka margang tawin ko yan sa DCGB and OKFM Legazpi 97.1. Gusto ko, okay ka. Ha? Para po sa satuyang continuing coverage, 24 hours na pwedeng broadcast ang pinangsalong pwer sa mga tugang kang OKFM sa panginginat po ni Station Manager Sugar Asukar. Ha? Yan po dyan si Production Manager Tuyang. Ito. Ano ang sukanta ka dyan? They try to tell us we're too young to really be in love. Too young flower, one is red, the other's white. Sabi ni Tuy, si Tuyang habang nagalo, sige ang gayon manali. Maski na kita gabat-gabat, pero sige ang gayon niya man. Tiyanina, Tiyamarina, taga-taraman mo yun na sa imong makwapo, magtaga-control sa maluto, tagari, nagapara. Ans Galero, nasa linya po. Ans kami na, Ans. Matami na kaon pa sa na kami ni Toya. Nagturtigog pa sa na kami. Nagiri ba ka mong tulo sa Fransya, ika, si Toyang. Nagilo ka sa sinong tulo? Wala. Medyo palareho na kami. Basta pag nailing ko ka mong tulo, nagmaw na ko. Ako ang leader. Para pasabayin mo si Fransya dyan, lalo na yan. Pwede ba ta energetic panggang alas niya na alas 5. Nagmaw na ko sa sinong tulo. Walang tulak kabigin. Walang pwedeng itulak at walang kakabigin. Dahil ko ang matutumbang. Disim palalio. Disim palalio. Pati sa height, parareo. Yan. Pero okay. Okay man. Ano importante, mas karagam, puro magayon. Ay, yan lang gusto ko sa imo. Ayan, ano pa ma? Kaya, tagabalos mo lang kita kay Tuyang. At masirap sa pa-snack. Okay, sige, go. Kumusta dyan? Anyway, VP, maray na hapon sa mga parantabay. Mantenidong yaon na presensya kan mga kapulisan asin man kan Bureau of Fire Protection. Digdi sa nagkapirang lugares sa sentro kan syudad kan Legazpi asin man sa Albay District. Masisiring digdi sa sur na barangay. Dahil sa Sangunyan, VP, digdi sa Maytaysan Elementary School, mahibog pa ang volume. Talaga? Ang mga tawong maboto. Iyan VP na sitwasyon ngunyan kung saan talagang may nagkapira pa na nayaon sa luwas ka na eskwelahan na inidigdi sa Taysan na elementary school. Dilan sa inibaga VP saroan Taysan sa mga darakulang barangay sa syudad ken Legazpi asin kadakol pa ang nakapila, kadakol pa ang subject for temperature check. Dapat kinahanglan 2 oras na sana natatada bago magtapos ang eleksyon 2022. Yung tanto, VP, nakakuha kita ng informasyon gikan sa Bureau of Jail Management and Penology o BJMP Legazpi City Jail kung sa 161 o kaya 161 na registered na persons deprived of liberty o PDL na matrayong pong nakapag-boto kunya na aldaw na inika na national as in local elections. Ini mismo ang sinabi sa pinangyayari ni Senior Inspector Fernand Sunga kung saan nakulaan pa sa salamat din sa Commission on Elections o COMELEC Special Electoral Board staff dahil sa ini ang mga personas na ini yung mismo ang nagbisita sa sentang pasilidad dyan sa Legazpi City Jail para ma-facilitate ang pagboto ka na sambitan ng mga PDL. Sigun kay Sunga, ini nasaro sa mga ehemplo na maski na PDL ka, igwa ka talaga ni na karapatan na diretsyon na magboto ngunyan na panahon ka eleksyon. Buda, may kumbaga special ano yan, bako ano ang tamang term kaan? Bako man treatment, basta may special na pagmidbid sa inda. Pag binabot ka dyan sa porsyento, sa voting precincts, kung ka automatika, dahil ka mapila di ba? Yes, oo. Kung nailing ko, Ange, naka-face shield and naka-mask ini, magayon ang protection inda. Tapos syempre, pag nagsarabayan, ang baralikan dyan sa City Jail, sarosin ng laugan, di ba? Yes, oo. Kaya magayon sa pagkaisip na may face shield, buda, may face mask pa. Pero sa mga
rason na VP sa likod kaya haloy baga 2 years na tigpautob ining non-contact visitation. Iyo. Ngunya na mahampang sila sa kadakol na tao, dapat protehido daw. Tama. Although gabos ini vaccinated naman. Yes. Very good. Kaya saludo kita dyan sa mga taga BGMP Legazpi City Yes. Jail. Ano? Kumusta sa probinsya? Anong bareta sa provincial jail? Kaso saro nakaurang ta si Jocap. Provincial Jail Warden retired Colonel Jocap Pinpin. Oo. Nagkaigwaman sindani na pagpapaboto sa mga PDL alagad 14 sana ang PDLs na igwanan court order na makalawas. Gapos ini highly escorted na BVP. I see. At senda mga election PCs. Pero ang rason man ko natandit sa ang bilang ng mga PDL na ini, so iba deactivated, so iba talagang nagmanifest na habo nila magboto. Ayun. Okay. Tayo na, may discretion na kung habo mo ya. Yes. Diba? Okay. Sige. So Super VP, iyan ang sitwasyon digdi sa pag-roving kan na mobile unit sa Sentro, Albay District as in South Dakulong Barangay, pa. Sa Kansyudad, kasi ba, nagaya ko dyan sa may Albay Central mga mag-alas 3. Grabe pa ang nakapila. yung nag-agiban kami, mahuro ibog pa. Gani may ngayon mo yan pa nagdesisyon pa na siya. Ngayon pa lang magbuto. Ang iba kay VP, ang thinking sabi ng mga nakauron pa, paghapon ang edit na sila ngayon. Iyo. Actually, may point niya. Kasarabay sindang hapon. Yan. Para lang sa kaisipan. Kasarabay sa desisyon. Pero so nagkakapira dyan, bako manggabo sa lahat-lahat ng unaya. Iyan ang bigatan na, decision Bicol. Desisyon ng tangya kung isya nga din nga pwede nga. Tapos sabi nga kan DCGB, decision Bicol kita. Kaya nga yung ibon na pangabul nga si Kuan. Pero nga, okay man nga. Nagdag nga baga nga yan si Kuan na. Ayun na, may nga pagbago. So gusto tayo na nga. Tapos, di ba nga tanong nga gawm, biling mo gawm. Malak nga, basta, ayun lang. Basta nga, suro na yun ito. Okay man. Happy. Kaya sabi ni Direk, paano daki pagkakitawa dyan sa mga food chain? Okay. Ange. Baka nahulog naman siya sa tukawan. Ange. Baka nahulog siya sa tukawan. Kulit kayo ba ito ni Boy? Ange. Hindi ka ba nahulog sa tukawan? Nahulog ka? Naduwang ko ta kita. Nasa mobile ka di? Pero nasa umamon Okay. Desisyon Bicol 2022. Desisyon Bicol 2022. DZGB and OKFM Election Coverage. Kanaramang ko so nangyari kay Francia, napapahibi ako. Padaba ko yan eh. Padabaon ko yan. Kaya pag-abot, hindi nga ko, mas may lapo ka. Wala man nga po. Salamat po sa mga balita mula dyan sa labas. Dahil sa hanggang alas 7 pamburutuhan, kaya ang iba dai pa minapasiring, aram mo naman migon mga Pilipino, mahilig sa last minute. Yan. Good afternoon, Hen. Salamat po. Nagantabay ako sa imong yan. Naugmahon daw ako pag ika nakatukaw. Di ako natitension buda, talagang nakaka-relax ako. Grabe kang mga singit na nakaka-relax ang paradangog mo. Sabi ni Mama, steady mo dyan. Bay paghiro ang radyo. Salamat po. Alright, sige po. Mga nakatutok tabi sa 97.1 OKFM. Gusto ko okay ka. Good afternoon tabi dyan sa mga... Uy, may jeep daw na nagdadalagan dyan sa Rizal Street. Good afternoon tabi sa mga nakatutok yan. Para! Mga naka-jeep, mga nasa jeep. Good afternoon po sa inyo. Buruto na po kamo. Sa mga nakantabay mo yan sa jeep, nagburuto na po kamo yan naman kuha na lang, alas 5:20 na. Mga tugang sarong oras na lang 40 minutos. Bago po magsara, mga tugang ang mga polling centers dito po sa Satuya na palibot. Sa bilog ng Pilipinas yan simultaneous yan na masara mga tugang ang mga lugar. Good afternoon. Migo. Totoo man itong tig Satuya kan paradangog. Ino mo man ako itong paradangog. Gari mapigbula naman ako itong paradangog ko pare. Karalan siya mo na. Tuwan sir, para da kuminanta. Gari na wala sa pagalinda. Iba mga karisma mo, Migo.
Ako lamang na kwarisman dating mo. Garo, kartista. Iba na ang karisma mo. Bakong kwarisma. Karisma ba? Pero lang mo ba? Ano magpara problema akong tadigdi? Na para kita mahalat kang resulta kang eleksyon, magparakidit kita. Tama. Di ba? Pero iba na. Iba na. Pero iba na. Credit na, no? Regardless kung ano ang outcome kang eleksyon, national o local, ako ang tatayan ng resulta. Yes. Okay, amigo. Sabi Ayun nga para. ni Pampilo. Oo. Kung kita, after kayo ni. Dahil na kita, okay na kita dyan. Basta anong resulta, ako ang tatayan. Hindi na magparareklamo. Lingawan ka na, so nakaadi. Oo, pag daog-daog, pag gana-gana. Yun na yan. Kung raw. Amo nang gayon. Nadali. Amigo, salamat amigo. Oh my God. Tarawayo ninyo. Bueno, Joshua Bino. Garayaw na si Joshua sa Daragal bay ngunyan. Mga tugang tanagbuto ini kasubago sa may parte kang malilipot albay. All right. Sige po. Aha. All right. Joshua, kabin Joshua. Yes, maray na hapon tabi VP, maray na hapon sa satoy mga paraan tabay. Nagkapirang mga saradit na barangay digdi sa Banuan Candaraga na madali nang matapos kan pagpaboto. Location tabi VP kana DCGB News diaw kita digdi sa Kulyat Chapel konsen UNI ana ginibong voting center kana barangay Kulyat. Asin manonotaran digdi VP na talagang manipis na ang tawo, mabibilang muna sa kamot ang mga botanteng naka-standby na naghalat man ka sa indang torno na makapagboto. Alagad sikon sa nakaulay niya to kasubago na deso support staff na de pasinda authorized running VP na magpalawas ni na eksaktong porsyento kung pira na ang nakaboto. Mientras tanto VP duman man sa barangay Binitayan, particular sa Binitayan Elementary School, talagang manonotaran na nagninipis naman na bilang kan mga botante na yaon duman nakapila pa. Sigun kay Madam Grace Buwame ana deso kana barangay Binitayan kan Binitayan Elementary School na pag-abot ka na alas 7 siniguro niya na matatapos nila na mapaboto ana gabos na mga botante kana barangay Binitayan. Yup. Pero Yan, how tabi- many percent ang tabi Joshua ang medyo, ikaw na daw kung naka 50% o 70% as of now? Actually, yan ang gusto kong mailing na trending yan habang parang ta sa alas 7 ta. How many percent so nakabuto na ta? Buda, actually, di man yan nagbubuto ka boss na mga nakalista dyan. May voters turnout ang nga po. Di man may naubos yan yun, di ba? May naubos yan eh. So, pag alas 7 kaan, mabilang andyan so teacher sa pintuan, kung pirang bilang, pag dahil na kinagpila dyan, close na ang persento. Mga saradit-saradit BP na barangay, araw kayo ni ka na barangay Kulyat, ka na barangay Binitayan, talagang patakos na sinda BP. Alagad lang talaga makapagtaon ni na eksaktong percent niya ka na nakaboto na BP. Okay. Okay, yan Sige. tabi BP, madali na sinda talagang matapos. Ang tabayan na lang ini na i-anunsyo talaga na tapos na borotohan sa mga saradit ng barangay na ini. Mientras tanto BP, kumusta pa lang tabi sa imo? So, tayo mo na po ining classmate si Sir Christopher Gallinero ande sa tabi ka na Tagas Elementary School. Ayo, kaklasiko niyan. Ito pe. Ayo, kaklasiko sa Bicol College kayo to. Yes, BP. Alik ito naman kasi bago BP, medyo dakol-dakol pa Kaklase sa ko yan. mga tao. Oo. Dakula ba kayo ito BP barangay? Ito ang pinakadakula Iyo. ng voting population sa Bilog na Banuan. Sa'yo na sa mga na-assign. Sa'yo na. Yung si naman BP sa Tagas Elementary School. Oh, sabi. alam mo, nagtay kaya ako kikuan kay Jokay. Nagkuha kaya akong methods of teaching. Kaya ito, nagkuha akong method sa kaklase ko si amigo. Yes, BP. Kaya Kaya pala nagkuha ako minapakumusta. kagaling method sa nawarang teaching. Ikaw mo ba BP? Pagkaturan mo ba kaming mga reporter? Nagkuha ako na method sa teaching na wara. Pero okay man, okay, sige. Yan tabi BP na mga sitwasyon digdi sa palibot kan Banuan Daraga. Ako si Joshua Bino, DCGB, Decision Bicol 2022. Thank you Joshua sa report from Binitayan Elementary School. Mga tugang sitwasyon dyan. So madali na po mga tugang ang satuya na laban. Ngunyan, aramon tayo yan tabi gabos. Aramon ta daw ang dagdag man na report hali po dyan sa luwas. Tawa-ta daw kamo kina ibang background lamang. Tanganin na maiban ambience tango niya na pagkahapon. Ito regalo ko ito kay Hana May Ocampo.
Congrats ano po sa mga volunteer reporter kan Bicol University College of Arts and Letters. Hana May, good afternoon. Kamin. Marhay na hapon tabi Sir Henry, marhay na hapon man sa satuyang mga tagapakinig. Nagre-revoke ang mga botante kan Barangay Sipi digdi sa Daraga North Central School. Inihuli ta ala 1:30 padasin da digdi ngunya na hapon alaga da pasado alas 3 na ay pa nag-iiro ang saindang pila. Sundo ngunyan tabi Sir Henry sa mga kasubago pa nga nakapila yaon pa sana sa laog asin na maiiling ta na talagang aluyon mag-iro ang pila digdi sa presinto para sa mga taga Barangay Sipi. Asin na digdi sa pila kan para sa mga taga Barangay Ilawod alabaw nagiraray ang pila hulita nagdagsa na nga mga botante. Anong presento tabian, Hana? Anong presento yan na medyo halabang pila na lugar na pendiente sukan? So, mga clustered precincts bagay yan? Diyan sa Daraga North? Ano po, sir? Yes, sir, sa may dito po sa Ilawod, sir, para po sa Ilawod. Para sa Barangay Ilawod, dakulan ang botante dyan. Yes, sir. Kangina po, nailing ka nga. Kangina na, ito na sana, sir, mudto, ito na sana ang pila alagad mo niyan, sir, alabaw na naman po ang pila dito sa Ilawod. Anong kausa nahapot o nasabi kan mga sources mo kung anong kausa kan pagka-delay kang magpila ninda? Sa boat, may na-interview kita kasubago, sir. Ang sabi ninda ata, may nipon da kasubago, sir, yung mga taramo na. Sir, mailing pa digdi, sir, na wala man kaya nga masirungan digdi, sir. Kaya, kunya dahil hapon na nagboto. Iyong manang, nagdirisi, dyan ang yung hapon nga, tas dito sa yung maboto. Nagkasarabay sa isip? Yes, sir. Kaya ngunyan lugod, akol pa sa pila. Yes, sir. Alabangon man po giraray. Anyway, then mag-worry kung maski alas 8 na, basta yaong pasinda dyan sa linya, papabotohon sinda ka yan. Basta kapila sinda, pwedeng bumoto. Yes, sir. Okay, sige, go. Mientras tanto, igwa kitang insidente digdi kasubago na kung sa insaro sa mga room o presinto digdi sa naraot to voting machine. Ang insidente dahil nabasa ang balot alaga da luminawas ini naraot na pagkaagi duman sa machine o so iapod ta po na paper jam. Sigun sa sato yung na-interview na si Mama Teresita da Sera sarong Deputy Supervisor Official na nakatalaga digdi sa areang ini nga Ilawod at Sipi. Naipaabot niya man ini sa buot sa Comelec kasi na-action naman tulos kan ng Desoteka. Sigun pa sa iya, invalido na ang kinaluwasan kay ning balota at muya pa kung ta magboto kay ning botante alaga da pabalik na sa nainikan na. So para in kaso na igwa nga sobrang balota iyo ang ipapagamit sa iya. Maulit. Sa insidenteng ini, yes sir. Sa insidenteng ini nagpasabot man na si Ma'am Dacer na sarong balota sa nakada botante asina kung igwa man aro kay ning sitwasyon girara yung mabalik na sana ang botante asin kung igwang sobra na balota iwang sa indang itatao. Ayon. Ngunyan kundi ka ngunyan makalibaw ngayon so sobra tinausay mo naraot pananggad maboto ka sa sunod ng eleksyon. Yes, sir. Barangay eleksyon ang bubutuhan mo sa masunod. Pero aram mo magayon ang naging naging decision ni Madam kung may sumubra, pwede siyang umulit. Pero kung dahil napasensyahan tayo, di ba? Tangali na dahil man ma-deprive sa pagbutokan sa mga botante dyan sa lugar na yan. Okay, so as of now, di ba, yan na Daraga North kaya ito kang reporter ako, Hana, na-assign ako dyan. Dakulon ang barangay dyan na nagbubuto. Galing mga 7 barangays dyan. Sa ngunya sir, lang po, sa Bagong Bayan, Kimantong, Sipi at Ilawod lang po ang yaon digdi. Ayun. So, pero naka-clustered naman yan, kada barangay? Yes, sir. Ayan. Okay. Sige. Very good. Go ahead. Po, sir, gikan digdi sa Daraga North Central School, ako si Hana Ocampo para sa DCGB OKSM Division Bicol 2022. Yan po sa tuya mga abilidad yung mga broadcasting students kan Bicol University. Nalaga mo sa mga report din na kasabago, di ba? So mga pero 5 yan kumbinsido man ako sa pag-deliver kan mga report kan sa tuya ng mga estudyante po hali sa Bicol University. Hello, good afternoon. Hi. Yes sir, good afternoon. Ano pang paglilingkod? Ano po? Ano po, sir? Hello? Ay, wala. Mahina.
Mahina. O, dumana muna kita kay Lawrence Barcena. Sean Bicol 2022. This is Sean Bicol 2022. DZGB and OKFM election coverage. Lawrence Barcena, location please. Yes, salamat tabi DM ay BP tabi. Alak-alaton mo. Ano yung mong hanap mo? Alak-alaton mo. Alak-alaton mo sa kuyang desisyon. Alak-alaton mo. Ata. Makawang kita dyan. Abuton tayo yan. Ayo. Natulog na naghahanap sa badot. Abuton tayo yan. Kung yan ay talagang lulubin ng ating Panginoon, mangyari yan. Kariyo? Pero kung ayaw talaga ng Panginoon, wala akong magagawa. Pero Ang gabos nakadepende sa Kanya. kumbaga may potential da, may Oo, potential. pero pag sinabi niya, sino man ako, bakit ako kukontra? Oh, Yun ang tawag at ng kanyang kalooban, yun ang dapat sundin. perfect. Okay? Basta Morning, Henry M. Kami, Lawrence, go! Roger Tabi, BP, nakapasar na. Ito, may jingle pa sa itong simple on. Simple yun pa sana, pero rumdo mo na yan. Yeah, correct. Basta Morning, Henry M. Yan. Ano pa man? Oh. Okay, sige. Para hambog ko para tipidan. Okay, sige. Roger Tabi, BP sa mga dagdag pang bareta. Libot nangon yan na DCGB News sa duwa man na dakulang barangay digdi sa Northing Partikan Legazpi, particular ining Pigaa Elementary School na kung sa intabi talagang problema man na pagpipaper jam. Sa mga oras na ini nagkapira duwang insidente din paper jam sigun kay Madam Rowena Barbara Molina sa anom na presinto ang siring na bagay na nangyari sa nasampitan lugar tabi BP. Pero so far maski nga ni may saro na nagtaas sa temperatura, naulian man sa nadaw, so grabing init ka subago, tuminaas sa temperatura, naglagpas sa 37 so temperatura, pero naulian man daw giraray. Alagad ang problema digdi sa biga at BP, kompromiso ang minimum public health standards dati pala nining 16 na presinto kon sa manual na pagburutuan ginayo sa kaya nakulunon sa tawong nagurumul-umol karalat ng gadigdi sa nasampitan ng lugar tabi BP. Ang apilarman ni Madam na Molina na so mga maburuto talagang magsunod man giraray sa physical distancing maski na nga ni ana presinto dahil anta sigun sa iya ana pinagkakatakutan digdi tapunday ni magsurunod tiba at no maging super spreader ini kan COVID-19. Yan sa tabi BP, normal man ang sitwasyon digdi sa Arimbay Elementary School. Fake news pala nito sigun kay Sir Charles Asagra, ang Deputy Election Support Officer man digdi sa nasabitan ng lugar at the same time principal man siya. Incident man tabi VP na nagmalfunction daw so BCM mura man daw ni nanotara na siring kay itong impormasyon na may nagpaabot man sa satuya na may nangyari daw pero fake news daw ito. Sa rudigdi sa pinakang kakaiba na nangyari sa indang presinto digdi sa Arimbay Elementary School may duwa man digding PDL o person deprived of liberty ang nag-exercise man kan sa indang karapatan na magboto na pinag-asistiran kan BJMP. Oo, kinuha na sa balota tapos pinaboto duman sa presinto tapos tinara naman sa balota tanganin ng mabasa ka na voters counting machine. Yun. Okay. Taro man na paper jam na lagad ang teknik kayan irulo go mo na sa voters counting machine kidiit tapos iyog Yan sa mga bata. oo ialon man sana Diba sa igbutuhan ko, saro na akong log sa BCM, kinaon tulos. Ang nakabantay si Mamina. kami na Oo. ay sus ko Hindi bata siguro pagtindog ni Mamina, lawa na nga din si Henry. oo Kinaputan niya sa BCM.
Sabi na kig subisi. Ano talagang matibayon magpalahog si Madam Ina. Kaya iyan baga si Madam Ina sabi Bibi, kapandok iyan ni Angelica Panganiban. Oo. Bala ka. No comment. At ang iyo, ang riyan si Angelica Panganiban. Sabi sa ko, namimista ka ngayang maray siya rin, Ray. Maguro daw nga ipirman niya sa sa UST, Legazpi. Nako, saka lagi ito mag-urong kan UST nga. Batang siguri daw kada mananggata ang UST pati talagang Namimista ka ngayang maray sa case. flagship program pati ang communication art. Napaluha ako. Pigahanap ka talaga duman. Napahibi ako talaga. Ka talaga ang pigahanap duman. Napahibi ako. Talo na para Milmisiyas pa ka. So mga pagayon-gayon. Sige. Isang tarakara mo. Okay, sige. Tabi Pipita. Tataot, i-check na naman sa tuyang namin na pinagbabantayan ang Legazpi Port Elementary School kung kumusta na. Takasubago okay ba sa sitwasyon. Dagdag na barata, liligdi sa luwas. Ako po sa LBB, solo sana. Gusto ko, okay ka. Don Emilionario. Report. Hali po dyan sa lawas. Don, kami Don. Good afternoon. Yes, BP. Marahay na hapon ginalay sa tuyang mga paradangog. Sa Ari po gunting kita sana sa pare. Dili daw kan Binitayan, ang mga haircut mo, elementary dili ba school kasi? para magatod kan bareta. Aha. Manungod sa Sano? yun, nawala kayo. Base sa pag-uulay po sa BP Henry kay DESO Officer Noli Leciano, so normal man po so mga ganap po digdi sa Binitayan Elementary School, and yun lang, may mga kadikit na eksenang ganap digdi sa susaro po ang butante, uminabot kay 38 ang tahiyang temperatura. Pero ang sabi, napagulayan po kan pamilya and then to medical personnel, pinauli na po. Ayun. Oo. Nakabuto pa man. Nakabuto pa man. Ayan. Okay. And at least nakabuto lamang siya. Sir Noli, halos nasa 7% na po ang tapos po digdi sa presinto. At yun nga, may ayun, naputol si Din Emilionario. Napahaloy ka sa pag-standby niya naputol. Good afternoon sa mga nakatutok sa Facebook Live dyan po sa LCC Malls, ha? Good afternoon po dyan kay Ninong Romitan. Salamat po dyan sa Concourse, LCC Concourse and LCC Food Garden, ha? Good afternoon po sa Indo, boss, mga ka-LCC. Maray na hapon po sa Indo, ha? Salamat po sa samuyang masiram na pamanggihan at sinisnakan ngunyang pong hapon. Hanggang yan saga, ha? Yan na si Don Emilionario. Kami Don. yes, BP, sige lang po, may mga date lang na pag-aberya ka na VCM, makaduwa tulo po na, pero okay man na po. Ayo, at least na-resolveran. Yes po. Okay. Minimal man sa nangyayari. Aha. Sabi ni Sir Noli Leciano, DESO Officer, na in-charge po dito. Yan. Okay. Bali po digdi BP Henry sa Binitayan Elementary School. Ay, pare, Binitayan anong kanyan? Ang nag-ibuboto dyan, Binitayan man lang, dahil ibang barangay? Iyo po, Binitayan. Pero ano po ini, 5 classroom, 20 presinto. Tadyan baga sa inutang kan may kilikaw, tagas, di ba? May kanya-kanyang porsyento man yun, ano? Iyo po. Uda, banyag. So, balon ko po nga ni kita sa banyag tayong uraran nilang lokasyon. Iyo, oraran ni Kili. Dahil ka na magduman sa kilikaw, tamabalyo ito kasalog. Dahil na kaya. Baka daraplusong ka naman. Okay, sige. So yan po ang ganda po digdi sa Binitayan Elementary School. Ini po si Don Emilionario kan OKFM Legazpi para po yan sa DCGB Desisyon Bicol 2022. Thank you, Don Emilionario. Gusto ko, okay ka. 97.1 OK FM. Sa panginginat po ni Station Manager Sugar Asukar, ang DJ na pinakamahamis kontra diabetes.
Alright. O bueno, sandali. Basahan ta muna sa mga kwanta digdi, sa mga reactions. Good afternoon sa kuyang amigo, Don Boboy San Pablo. Maray na hapon, amigo. Sa kuyang amigo, Don Boboy San Pablo. Yan. Good afternoon. Kumusta ka, amigo? Long time no see, Long time no see, bossing. Maray na hapon tabi sa imo. Reaction muna tayo. Ito, ay, sus ko. Good afternoon, Hen. Hanggang alas 7 pa ang burutuhan, kaya ang day pa minapasiring, alam mo man lang, migo, ang ayun. Nabasa ko na ini kanina. Salamat po. Good afternoon, Henry M. Thank you. We really enjoyed your program. Salamat po sa pag-entertain nyo na hapon sa likod kan tensyon na nagkakamaratian. Yan. O to, may haling may buragwis na text. Comment lang po. Open sa box kang paghulugan kang resibo na binoto, dapat sealed. Iyo po totoo. Totoo po yan. Sarudang persento dyan sa inini. Sabi kang texter. Totoo po yan. Ako ka nagboto, ako naman sa persento ko, nakasealed yan yung. Kaya bang naghulog ka sa alkansiya? So, nagkaroon lang isusungal mo duman sa tiniplok mo. Magayon ito. Natabino ko saan ito daw. Adi. Para lista po sa little individually house to house, pagtapos card napailing na just to inform you po. Sige po, salamat grabe talaga. Kaya relax lang kita, di kita magpala, di ba? Yan ang kausa kung nag-iinan sa kuyang buhok. Good afternoon. Kung ako agom ni Lowens, bulagang kuan, permi magayon. Sa magayon da. Kung route ng BCM, it's possible caused by electric fluctuation or less than 220 volts. Ayun, sige. This remains to be to be investigated. I mean, to be confirmed, no? Tabi, yan talaga ang kausa. Digdi sa mo, mahibugon pa ang bulsa ni Kap. Tapos kan mga leader. Saan barangay ini? Good afternoon, Kuya Henry. Pag-isabi sa APEC, walang kuryente sa Purok 3 ng Padang Legazpi. Mula kaninang tanghali hanggang ngayon, nakikinig po kami sa programa. Ayan, sana. Sana day tinamaan so eskwelahan na nakaipon ka kuryente. Makusugon kamudigdi sa barangay Manila, Rapu-Rapu. Salamat po. Dr. Jingabad. Good afternoon. My price increase po petrol products tomorrow. TY. Yes! Araw kayo ni Dr. Jing. My good friend, Dr. Jing Abad. Saro sa mabuot na doktor na kamidbid ko. Sa aga, bako yaw niyan sa kwantatabi. Nasa cruel news tatabi ko na, no, Richard? Sa aga tabi increase, hanapan na. Pwede pa kaskasan tabi, Richard? Pwede man yan, no? Hindi nga dapat. Yan, ito ha. Araw kayo ni. Sa gatabi na Mayo G's, 4 pesos ang increase. More than between 4 pesos and 4.50. Para po mga tugang sa sa gasolina. Sa diesel, igwaman po ki-increase 3 pesos hanggang 3.80 gayud ito. Ang litro kada diesel, ang increase kada litro. Kaya po ngunyang pa sana mga tugang, bago ka mo mag-uruli, mag-full tank na tabi. Nariman na pag-remind, nariman ako, Dr. Jing Abata. Ngaling may heads up ako sa Indo, tabi. Kalimar? Roger, may tinalos ng presyo ang nagkapirang petroleum companies. Sige na ba de? 4.20 sa gasolina, 4.20 man sa diesel, 5.85 sa kada litro kan kerosene. Ay, pira? 6 o'clock ng umaga. Pira pa din so gasolina iba? 4.20. 4.20? Parehas. 4.20 man sa diesel. Salbatana, pareho talagang presyo kang gasolina buda diesel, adi? Ngunyan lang nang... Ngingili-ngilihan ako. Ano ba de? Okay. Ano pala, ano kinintos ko? Anong litro na sana? Iyo. Mari, nagbakala kong auto, gasolina na lang lugo, magian pa. Kung aram kung titirahon ni Putin sa Ukraine. Roger. Yes, na eating. Pa 6 a.m. Saga? Roger, 6 o'clock. Yes. Thank you pa rin, Thank you so much. News Manager Mar de la Cruz, mga tugang. Salit sana. Pero, tian. Sa reaction muna tayo. Hello po.
Mapa-full tank na po ako kang motor. Motor. Sa auto mo tabi, Dok, ang i-full tank mo. Good afternoon, tabi, hen. Chard. Pwede makisuyo, tabi, Chard. Pwede bukasan mo yung duwang pintuan. Nagatakig ng halunan ko kang lipot. Maliputon talaga. Ba't nabalat ko sa jacket ko? Kasi do, tabi, Chard. Ba't sa jacket ko, yaon sa ano ini, oh. Yaon sa ano ini. Garo yaon sa auto ko eh. Yan, bukasan mo tabi dyan, sarong pinto. Ayan. Bukasan mo tabi. Ay, doon pala niya. Bukasan mo sarong. Actually, sa pigubukasan ko anjon, ang purpose ka anjon, gari COVID protocol yun. Sa totoo lang, may purpose yan. May iwasan na magparakapot sa doorknob. Marason-rason ka pangayakan mga protocol mo. Maluya ka sana sa lipot. Kap, maray na hapon. Yes, ano lamang po? Problema, labaon ang pila. Saan tabi kap na ko ang presento? Elementary school. Oo, pero ang oras na pong nakapila kap? So, kasubago pa. Talaga? Gano'n na didelegate ang ano, pero actually, pa man ako duman man nga ako maboto, kaya kami kasi mama yung pasaro. Oo. Kasi may problema sa machine duman, labaon na da ang pila. Sige, pahiling ko tabi kap, ipahiling ko Ayun po. Opo, salamaton kap. Anong presento po? Anong presento? Di ko, ma'am, kasi clustered baga kami. Iyo. Duman sana kami. Iyo. Duman sana. Susaro, di problema. Susarong presinto, duman kami may problema. Opo, salamat ka patay, pahiling ko tabi. Okay, salamatin tabi. Okay, thank you. Punong Barangay, Joy Bahoy. Mga tugang kan Victory Village. Angel, baka may assign kita naman sa Victory? 27. Tawagan mo nga, may cellphone number ka sa iya. Apo di daw tabi. Tabaka din nakaka-upload, Apo di daw, tabi siya. So, tinaupalan kang kandidatong pang Mother's Day palan ito. Buda pang anong simanang, pang sarong simanang gasolina. Tama lang ka sa aga, 4 pesos. Matindi. Talaga yun, Pang Mother's Day, buda pang gasoline increase. Kada tabi ni sa konta ka ito ni Kwan, so volunteer ta naman, tabi, pachik ta ha. Ay, iyo palan mananggad. Isus ko. Condolence palan kay Ninong Romitan. Ang mga pamilya sa LCC, mga tan. Actually, ang pamilya tan po, dyan iyan mga tugang sa Tabaco City talaga nagpon. Kaya ito sa Liberty Bazaar. Yung mananggad, gadan palan si Emil Tan, sutugang ni Ninong Romitan. Gadan palan, mananggad yun. Condolence po kay Ninong Romitan dyan sa LCC. Good afternoon po sa mga nakatutok yan sa Facebook Live sa Food Garden. Nakaburol mo yan sa Tabaco Peiching Chinese School, Sutugang ni Ninong Romitan sa Tabaco ini sa Peiching Chinese School, Tabaco City. Salamat tabi, amigong. Mulaling ko sa Facebook ini actually. May nag-post sa Facebook, doon ko nahiling ini si Nabaretang ini. Yaw na palan sa Tabaco, nakaburol sutugang ni Ninong Romitan, Emil Tan. So alang ka ining maputi yun, alang ka ini kay Ninong Romi, Sige tabi, thank you boy, Salamaton tabi amigong Boboy San Pablo sa sa informasyon. Pag-remind tabi kan sa tuya na mga pag-iriba, hali po diyan sa pagkagadan ni Emil Tan tabi kang LCC. Sandali, tayo daw sa mga nakatutok sa Facebook Live mo niya na hapon. I-check ta daw ko ng mga comments sa Facebook kan sa tuya tabi ng mga viewers. Hindi po sa tuya mga tugang na continuing broadcast. 24 oras tabi sa DCGB. Mga tugang decision. Nata inita 7 PM na iling kulig. Yun ang 7 PM. Tingnan daw alright, paki-share na lang po tabi kan sa tuya na Facebook Live, mga friends, paki-share na lang po kan sa tuya tabi na live broadcast ko niya na paghapon. Totoo dyan ang tabayanan po niluan sa tuya na mga desisyon. Good afternoon sa mga friends natin.
Tabi na nakatutok sa tuyang Facebook Live. Ano? Tataw tabi, abangan nindoan detalye. Kan mga magarana, mga tugang sa, kan resulta po, kang eleksyon. Gabo siyan, ihatod mi tabi isendo, digdi po mga tugang sa DCGB Radyo. Ngunyan pong aldaw nin Sabado. Alright, sige po. O Beno, thank you Salamat po sa mga nakatutok sa Facebook Live mo niyan hapon. Digdi po sa satuyan na programa. Good afternoon, Henry. May observation lang po ako. Dakol na mga senior citizen ang napapagal na magboto, tama initon. Dapat kayo may special na linya ko ta, kaya digdi sa muya, dahil nakaboto sa ibang senior citizen, tanaguli na tama initon. Ay, day po, ang aram ko kaan, may priority lane. Diba? May priority lane po ang mga senior citizen dyan. BWD and mga buntis. Diba? Kaso bago nga ni pagboto kong mga 10 o'clock, nakaboto ako pasada alas 11 na mag-alas 12 na. Diyan po sa Bagong Bayan. Igwasa kong nakapilang bados sa inutan ko. Kataning ko si retired fireman Imperial. Esteves pala, Esteves. Retired fireman Esteves. Nga ko, mama na po ito nakatoko kay. Bados po kaya nga ako. Napakal niya pong paratindog. Nga ko, mama, bados ka pala. Pero nga ko ang itsura mo. Gariba ko kabados. Bados nga po ako sir. Siguro ko nga akong bados ka. Bados nga po ako. Iyo man nga ko perang bulan 3 months na nga po. Ay nga ko. May special line nga ko sa mga bados. Kaya ang ginibo ni sa kuyang amigo si dating fireman Esteves. Nagduman siya sa polling precinct, sinapot niya kung pwede magpila sa bados. Di pinapila siya, tinaman siyang priority. Kaya lang baka nagkasarabay po so dakol na mga so mga, baka dakol nagkasarabay, so dakol na senior citizen, talagang mapila talaga. Henry, saro po akong concerned citizen digdi po sa muya, dakulon day na maburoto sa tadragit na sa nangyari, kadakol po digdi sa muya, day inabot kan para sa inda. Ay, sus ko man na. Para day ka inabot kan para sa inda, day ka na mabuto. Kung baga yan, di ba, Kuya Nemi? That is our constitutional duty. Diba? Constitutional duty po niya to yan. Abutong kaudai, bumoto kita. Di ba? That is our constitutional rights. May naresibi o daing maresibi, bumoto according to your decision. Bako po, day pagibuhon niya to na pag day ka nakaresibi, day ka maboto. Unless na may talagang may rason na iba. Di ba? Alam po, pong nag-text, may oras pa 5 minutes bago mag-alas 6. May oras pa tabi, kaya tarami na yan ang mga seniors dyan. Mala sa priority man iyan, bumoto tabi. Ito may oras. Buda maray na ang panahon. Huwag na masyadong mainito. Lowens Barcena, may report. Good afternoon, Lowens. Come in. Yes. Salamat tabi VP, maray na hapon sa Bagaparantabay. Yang kita digirarindig di tabi VP sa tuyang main na pinagbabantayan na Legazpi Port Elementary School. Sa mga oras na ni tabi VP, nagdiliit na numero pan mga nagboboroto digdi. Kumpara kan kasubago, sigun nga ni kay Madam Nina Bernaldez principal digdi sa Dasambita Dagi Eskwelahan. Talagang kasubago ni Ruso Maninini na kadakol na mga butante. And sa iba pa tabi BP na bagay, ipakaulay ko tabi sa si Madam Nina Bernaldez may kinaraman sa updates. Kasubago gari may nagbisita man digdi sa sainda tanganin ng mag-obserbar hali sa mga foreigner siguro ni tabi BP na nag-obserbar kan sistema kan demokrasya digdi sa satuyang palibot. So, Madam, maray na hapon tabi live kita sa DCGB. So, tabi Madam, mas isiyan mi lang tabi kung kumusta sa mga naging daloy kan eleksyon kasubago. So, itaw ko po kapi girarian linya kay VP Henry Maceda. Good afternoon, ma'am. Hello po, good afternoon po. Good afternoon, sir. Deso po ako, sir. Yan, opo. Ma'am, may po, kaya may concern sa school heading. Deso lang po ako, sir. Yes po. Iya po. Okay. Sabi po kaya mabigod aki mga gari special, ano po kaan gari monitoring, observer, dyan po sa klase, sa eskwelahan nindo? Observer lang po, sir. May foreign national po kita, sir, na nag-observe. Oho. I see. Nagmusta man lang po siya. Pag-observe ninda? Ano pong, anong grupo po sinda?
Ano ito sir, parang Asian Network po ang nasabi sa mo Kasubago. Tapos may kaiba po siyang interpreter. Saro man lang po actually ang nag-visit po sa mo. Kumusta lang po ano sir ang kasi orden, yung health protocol. Pighiling din po su IPP, yung isolation polling place po. Tapos yung EAPP po, yung emergency na polling place kang mga PWD, kang sa ang sa tuya na mga may health concerns. I see. Ito po, opo. Yun man lang po ito sir ang so far ang pinaka main purpose nila. Silingon man po kung kumusta yung pastor din daw, tapos sa tuyang mga watcher, kumusta man po. I see. So far okay man po. I-adapt siguro nila sa eskwelahan pagbalik naman sa lugar po nila. Ano, madam? Opo, may mga po sinda, may mga pigasurat pong data man na hahapot po sa muya Kasubago. And so far po, magayon sa findings niya, na even though the 3 barangays po sabi niya, very orderly daw po. Yun po sa naging sabi niya Kasubago. Ay, very good man. Oh, at least Wala man po sa mong kariribukan actually, sir. Okay man po. Ongoing pa po kami hanggang 7 o'clock. Oh, so at least may report po nila ng pagkabutin sa lugar nila na magayon po sa naging kandak ang eleksyon tadigdi sa Legazpi. Opo. So other than that, madam, kumusta po ang sitwasyon tangon yan sa Palagos ng Burutuhan po? Nagpapadagos pa rin po, pero padiit-diit naman lang po kami. Nasa 100 plus po Kasubago as of mga 3 p.m. ang pigahalat may mga 100 plus naman lang sa Tarong Barangay. So, duwang barangay pa ang medyo halaba. So, pila. Pero for now po, medyo naman. Diit naman lang po. Ay, very So good. far, okay man po ang mga watcher naging very friendly man sa kada saro. Very good. So at least na magayon po sa naging explain flow. naman po talaga, opo. Oo. So ano, Iba po kaming diit lang na concern sa VCM kasi po, ito talaga, di maiwasan po na nagpahang. Ibaga. Nagpe-paper jam and may mga balota po talaga na siya pig-read. Di po talaga, maski hinirit mi na sir. Oo. Ginibo mi na ang gabos na best talaga, dahil po talaga. Di talaga. Oo. Opo. Siguro sir, sabi mi nga ni, baka dahil ang iba may nasuratan sila sa gilid, kaya po ito baka medyo gumus din or nadumog kidiit. Pero pig-try mi po talaga so best, inapod mi di gabos na mga watcher para mahiling ninda. Dahil po talaga. I see. Opo. Pero nagtauman po kami sa indaki assistance para at least po mag-guidance sinda. Iyo. And then man po kami syempre na pigtaraman minaman kung paano ang pag-shade, pero talagang tuldok lang linaag. So ang nangyari po, gari wala man sana siyang binutuhan. So po kaya na cases. Very lang po. Very meager lang, very petty problems po ang na-encounter me. Oo. So pag-arog ka, ano yan? Can be classified as a spoiled ballot? So ano pong desisyon ka yan? Pag-abot ka na din nababasa. Iyo po, may mga may classifications naman po na pigibuso sa tuyang mga EB. And naka-minutes po yan, sir. Gabos po na nangyayari sa laog kang presinto po. Maging sa dito dako lang presinto po. Naka-minutes naman po siya to be submitted to COMELEC po. I see. Okay. So anyway, depende sa yan reported man gabos sa COMELEC. The COMELEC can decide kung nagigibohon dyan. Opo, sir. Opo. Okay, ma'am. Salamat, ma'am, ha? Good luck po sa inyo. Ingat po kamo. Opo, salamat po. God bless po. Thank you po. Likewise po. Lawrence? Salamat po, ma'am. So yan tabi VP si Madam Nida Bernaldez, ang Deputy Election Supervisor Officer digdi sa Legazpi Port Elementary School. So Kasubago baga tabi VP, talagang so observation tadi talagang niroso ngunyan. Nagkapira na lang na mga individual ang around digdi and so PPCRB talagang nakulaan man sa tabang. At sinda so nagtarabang ka na mga botante kung sa inso mga presinto maderiritso. Opo. Tapos naging magayon man buda magayon na digdi ang pinag-aalat mi na lang di kita BBP. So pagsarado ka na kan election time. Pa sa Burutuhan. Roger, so yan tabi VP na mga dagdag pang istorya katanin ko kanyan si SM Sugar na 97.1 OKFM. Matuasa na sa kuya iniki apat na karigos. Iyo mga ang sugar asukar ang pangontra sa diabetes. Yan. Ayog-ayogon mo yan. Actually, ayun mo yan na kaiba mo yan. Actually, dakol man sa na in love kaya lang di man ginapili. Iyan sana. Ayan. Daya kong masabi kayan, daya kong makomento kayan ta. Tama. Dipisil. Para duro dagdag ka nang dagdag. Iyo. Okay, sige.
Roger, so yan tabi VP ang mga dagdag pang istorya with SM Sugar Can 97.1 okay FM Giraray. Ako po si Alvin. Salamat Lowen sa report halit po dyan sa Lawas. Sabi niya Maygong Boboy San Pablo nagadan kan May 8 ang lubong sa May 11. Ayan, si Mr. Emil Tan palan, subangkay ni Emil Tan na nakaburol mo yan sa Peiching Chinese School, nagadan po kan May 8 siya, buda ang lubong po sa May 11. Buda sabi ni Boy, it's not only our rights, it's our power to appoint leaders. Iyo baga. Kaya mo, regardless kung igwaw, pumoto po kita. It is our power to appoint leaders. Bako lang diretso ta bilang our constitutional duty. Kudi mga tugang ang satuyang poder na magbugtak nin mga leader sa satuyang sosyedad. Okay. Thank you, boy. Mabuhay ka. Mga tugang, siguro, alas 6 na po nin banggi. Pause muna kita kinagkaperang minutos. Mga tugang, ihanda tapon sa tuyang mga sadiri. Asin po, aramon niya to ang sa tuyang pagapangadji. Ngunyan pong pagkahapon. Tangani po na masalo kitang biyayaan. Nin mahal na Diyos. Masunod po ang station ID. Asin po ang Angelus. Tidi po sa DCGB. Radyo Balagon Kaito. Radyo Balagon Kaito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 6:02. The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold, the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth in beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Sige, mga tugang, balik po kita sa programa. Alas 6:05 na pang oras sa DCGB. Asin po sa Pilipinas, thank you Lord for this day, no? Naan sa tuya tabi ng mga kababayan, makapagpili po kan mga leader, na sa tuyang ibubugtak sa satuyang mga pwesto, ngunyan pong aldaw. Kaya, sabi nga ni kan Comelec, mga tugang, ang ang janda pong matanga, maaraman ta na so resulta, tulos. Sa lokal, kundi ki problema sa transmission. Nakuha mo na tabi Tricia Sukanta. So, nakuha nito sa ayan, wala palang tinawag ko na Sukanta. Now, kundi yung problema sa transmission, okay na ni. Kundi yung problema sa transmission, makukuha ta po tulos ang resulta nin mas atab. Iyan po da sa mga posisyon sa lado kang mayor, vice mayor, mga konsihal,
Sa gobernador daa, buda ngaya sa vice governor and board member, saga daa. Tabaga ko, tayang baga, per province yan transmission kaan. Kolektaw na sugabos na resulta, mga tugang sa probinsya, hali sa mga munisipyo. Ngunyan, sa presidente daa, mga tugang, mga after 3 days, gayo dito. Tulungal daw, mga tugang o 4 na aldaw. Ano? 4 na aldaw, para maaraman tapo konsisay an magiging presidente kan sa tuyang nasyon. Asinsiring man konsisay po mga tugang an magiging vice-presidente kan sa tuyang nasyon. Yan po an ilang-ilang tanong. Sisay po an masunod mga tugang na mga dosing senador. Okay? Sir Henry, ang dapat to prayer pag Easter time, pag 12 noon and 6 p.m. Bako po Angelos. Regina, ano pag-pronounce po kayo ni? Sorry baka de ko Regina, sorry de ko ma-pronounce ni. So Queen of Heaven rejoice, hallelujah. Okay. Pasensya na po Kami kiadig natod kami na every 6 p.m. may Angelos kami. Thank you po Thank you po sa imong ano yan. Regina Chili. Yan. Thank you. Sorry. Thank you Salamatan po. Regina Chelly. Yun. Yung pala pag-pronounce kayo ni. Regina Chelly. Yan. Thank you po Sige po, madam. Sa masunod po, obserbaron tayo sa ano yan. Digdi sama nito. Talaga. Pa naguburutuhan ka na examine mo dyan sama nito. Regina Chelly. Sige po, salamat Good PM. Kasunod ko, 4 times man daipig ako ang observation ko, clerk. Day puno, so pag-shading kan pina-shade. Duman, so nagburo boto, tapos piglaog sa BCM, okay na. Talbay Central ito nangyari. God bless Sir Henry. Kilala na kita, pero ako day mo pamidbid. Ay salamaton po. Salamaton po. Okay. Ay wala pa po. Wala pa po. 7 PM pa ang start canvassing. Yeah, may naghapot na kaya kung senad ang leading. Yun. Excited ining sa kuyang Paradango, so sa kuyang Amiga. Isa na ngayang lead, ano ngayang resulta ngaya sa eleksyon? Yan po na i-announce midigdig ko ta kuya nimi, puro yan mga unofficial result. Ngaya, partial, unofficial result. Puro po ang partial, unofficial. Today, unofficial na po yan. So, deklarasyon mga tugang kan COMELEC, kung isa po ang gana sa mga posisyon. Puro po yan, partial, unofficial result. Partial, again, final, unofficial result. Okay? Yan po ang sa kwenta. Yan tabian magiging mga term na sendong madadangog taod-taod lang dili po sa DCGB. Okay. Opinion lang ko migo. Ano daw kung ang pagboto gibuhon na purok by purok? Halimbawa, pag alas 6, senior citizen lang muna hanggang alas 8. Total atab man sa nasindang mamarata. Pag alas 8 hanggang alas 12, ang mga middle age pag alas 12 hanggang alas 3 po. So mga teenager, total araki pa, matagal pa sa init. Then 3 to 7 po, sudain nakabuto sa mga sked time. Suggestion lang, tanganing maging orderly and safety. Iyon man ang ganano. Sige daw, pag may mga consultation ang COMELEC, i-suggest tayo ni, tanugad ang COMELEC, duman sa Manila, nagpapaapod tabi sila kay mga consultation, nagpapaapod kay mga meeting, saro mananggad sa kwanta iyan, gari may cluster ko yan nimi, mga senior pinakaatab, tatab na magmata. So mga teenager, medyo urod to na, di ba? Kita na mga, kung kita ko yan nimi, mga middle 40, between 35 and 40 years old,
Ngayon mga alas 8 kita, di ba? Depende sa edad. Pag medyo aki ka pa, dumang ka sa pinaka medyo muurod to na mga tugang, tangani po na maging magayon ang aniam ang kuan mananggad. Tanga sukla so ano yan? Ngani mananggad na ano yan, makapagpili as in di masyadong ano po ka yan? Di masyado kita na makapag ma-deprive sa iba. Takong grabing, kasi ba ko talaga, grabing init nga ni. Duman sa sakuya na kinamam. Angel, paano tamin, iso jacket ko duman sa table ko. So, ito bagang gari. So, gari baga, so gari pa, gari pang mayaman ang itsura, pero baratoon man sana yan. Ano ko yan, Amy? So, gari baga ko yan, Amy, pang mayaman ang itsura na jacket. Pero, ang totoo, mga kwan man sana yan, gari mga 300 man sana. Ako talaga, maluya ako sa lipot, nata daw. Kaya aram mo ko yan, may pagmaya. Pag gusto ko, gari ako nakakupo. Sa totoo lang. Pag malipot kaya, gari gusto ako nakakupo, permita. Maluya ako sa lipot. Talaga. Kaya yan ang kuyang ko, yan ang sa kuyang problema. Sandali, ito may nag-upload. Hello, good afternoon. Hello, good afternoon, sir. Madam, nakaboto ka na po? Iyo po. Ay, pareho kang boto mo, sir. Kunapunta ka na ako. Ipaulok muna naman ako. Observation lang ako. Sige po. Kitang gururan na. Nailing ta ang sitwasyon. Madam. I mean, so above 21. Ako man to. So nailing ta, sir, ang sitwasyon kang mga elementary schools ta. Iyo. Nakita nga nila inita. So mga aki, can you imagine ang pangimati kang mga aki ta kung hiyaw sila sa laog kang mga school rooms. Kaya grabe talaga. Kaipuhan talaga actually, ngayon baboto ka na, experience mo, pero oras lang ito. Iyo baga. Matala ang mga akita, oral daw, nandiyan sa, makairap pala ang sitwasyon kang ibang elementary school, mainitun, madiklum, deeng mga mga equipment or electric fan. So, it's really, dapat pag-isipan naman talaga na, iyo talaga. Yung katakot-takot talaga ini, ano? Kita, pero oras lang sa nakita nag-experience kaya na iyo baga. Ang discomfort sa pagboto. Sa mga aki, uyugan mo, urual daw, yaw dyan sa mga kaya na classroom. Iyo, madam, may point ka po dyan. Kaya na ang eskwela, ang mga public schools ta. Yeah. Totoo. Buda, yan baga ng mga electric para surulisit na mga electric fans dyan, di ba? Sana magdamit ang gabos. Yan sa taon-taon baga nagsusulisit. Yan. Kung yung pagkatapos kang klase, naman kaya nga ni, dapat talaga, sir, kakabit yan ta every so many years. Dependent sa sitwasyon kang mga classroom. Buda, madam, aram mo kasi bago sunod. Sanay man kita nagboboto sa ibang lugar. Buda sunod, aram mo sunod na laugam ka sa bagong classroom. Medyo madiklom. Yes, sir, madiklom talaga. Madiklom, dahil kinakaon na ilaw eh. Opo, madiklom, tapos mainit. Buda, kahit tubaga kanso. Basta kahit kan sa pa, kung ailing ko sa pagboto kang mga parents ko kahito, uyan baga na desk baga kahito, madam. So desk, di ba, sa eskwelahan? Igwa kinakapatindog na karton tag sa ibong. Iyo. So, nagusurat pa baga kahito, di ba? Yes. Pero mo yan na pag-shade, kung tuom ka nagiiling sa imo ang ngaran duman sa balota kung ang pagkasunod-sunod, tanda niya kung siya binoto mo. Yes. Diba? Ara mo sa puzzle. Ara mo pag kabit-kabiton mo ang linya. Ara mo talaga. Hindi pa alam kung siya nagtama so kamot sa tahaw, sa gilid, pinakapuon. So circle, sir. Very light itong kuwan kang circle, so shade. So kuwan kang circle baga kung sain ka, pwedeng magsubra ka ta. Maluyahon so tinta kang so bilog. Pero day ka baga dapat naglalapwas. Iyo baga. Papasiguro na day sinda maglapwas. Kaya day ma-invalidate sa boto ninda. Sa kaaboy ninda, day malugod din na lugos na sa sarama. Dilugod na pano. Yes, dilugod na papano. Kaya dapat sa COMELEC na sa bilog dapat
malinaw kung anong bilog hanggang sain ang boundary kang bilog. Oh. Di man talaga, lalo kung madiklog na itong kwarto, Yeah. day pating ilaw, sir. Day ilaw. Oh, totoo. Ayos sa kuya kas narom na sinusukuan ko. Kaya nag-anti para akong biyo eh. Kasi kung nailing masyado. Sa classroom, siguro nagtitipid sa school. Oh. Man, tigpailaw ninda. Iyo Buda, po. syempre, ang mga eskwelahan tabaga, o ang iba, di bang kiilaw, ta hanggang alas 5, dahil naman Iyo, deng klase, evening deng klase, classes. deng klase. So mga bilog, sir, bata so bilog, may pagka-pink. Bako man talaga sa puti. Bako puti eh. Di ba? Kang circle. Yeah, Kaya, yeah. madipisil. So mga senior citizen talaga, nawindang kan mga, Iyo. ito sa boundary kang bilog, may dipisil talaga. Tapos, dakula pa so, pelt kan Supuro baga di. Sa point kan puan, kan pen. Opo, sir. Kaya nga, dapat ini yung mga ini, i-feedback sa college. Iya. Opo. Tapos, pag nag-shade ka, pag binaliktad mo, nagtatala sa ibong... Exactly. Tanailing ko ako hiniling ko talaga. Takas bago kaurong ko si Bishop Joel ka nagbuto. Yes, Nag-blap man siya, sabi niya, reaction niya eh. Iniling ko sa pagbugbuto ko, mas kilo-ilo lang sa pagka-shade ko. Tala sa ibong madam. Nagtatala po, sir. So, binoto mong party list, natumbok duman sa first Ayan. page na. Kasi paano na ang makina magbasa kaan? Mali nga nita, kang review ko sa binoto ko duman sa garo receipt baga. Tama man. Ayan. So, machine. So, tultul sa machine. So, daing diferensya. Kung may diferensya. Kung nagkalburo to sa machine, napagal nakakabasa. Siyempre, kung siguro, apektado ang machine sa init. Correct. Mainit. Baka nag-fluctuate sa kuryente, di ba? Sa kuryente baka nag-fluctuate pa, data araw. Opo, madiklom. Kaya nga ni sir, something, dapat, sinumaro kayo, ang COMELEC dapat, pagkatapos kang eleksyon paano, o nagkarato. Yes, garin may assessment baga di. Garin may assessment baga. Iyo po, sir, dapat may assessment after the election. May feedback sa mga, I request it sa DCGB, magtipon, yung mga feedback, duman sa mga botante. Iyo po. Ay, araw kayo na sa dapit sabi mo na sa mga sa mga senior citizen, may oras, may certain particular. Tapos, may ikaag na, boni pa, sir, sa mga senior citizen, duman sa third floor, syempre, duman sa presinto mo. Awan mo ka. So sa kuya, nakamidbid na senior citizen, bata, medyo may edad na. Dagit na ka sa bago, sa katlo sa dasinda. Pwede in-generating the soul city, so mga edad kang mga butante. Gabos sa senior, nasa first floor dapat. Ano daw kung gabos sa seniors ngaya, gabos na PWD, apera kang ba try mo ma-determine tulos? Sarong voting center, duman sa mas accessible, ano ba dam? Ade, madali ba gamaraman yan, di ba? I think you should also, give sa COMELEC. Ang nangyayari, di ko aram kung ano ninda, ang procedure ninda pagtaad kan mga butante sa sarong presinto. Pero dapat age grouping dapat sinta. Kung sa 55 to mga 60 above. Duman sa first floor, to so kasuba Agosto, sarong gurang, ngayon mauli na nga ako, sa third floor, elevator, Iyo baga. Kay Rakman. Sir, so, these are the things na, last sir observation. Yes, go ahead po. Pasalamat ako sa DCBG kaining service na ini. Kaya lang, di ka mong advertisement. Kaya sa aga po, na alas 8 hanggang alas 6. Advertisement. Kaya tunta ka, madam. Sabi ko, ay patay ka ini sa Marte. Mabawi sa aga. Make up sa aga nga po. Make up advertisement. Okay, yun lang po. Salamat po. Salamat. Okay, thank you. Thank you so much. Well noted po. Well taken niya. Ako talaga, paminsan po na ang COMELEC na invitaran kami na ngaya gari forum baga regarding sa ngaya the conduct ngaya of election gara arog kaya kaya pigsusurat ko kasi bago sa mga feedback and inunot ko iyan ta taro sa mga pwedeng adalan po kan sa tuyang Commission on Elections, di ba? Pagabutabi for the next election ta nagiba talaga ang sitwasyon kan pagboto mga tugang maray kun ang eskwelahan baga preparado gabos niya.
Bako mang preparado, di ba? Oh, Maring Salve, Maring Habanggi. Maray na panggi pa di tabi. Yes, good evening po. Ano lamang po ang paglilingkod? At nang nadadangog ko na ang boses mo, dahil hanggang pwedeng di ako mag-comment. Made, ikaw na talaga Made ang tunay. Baka madali ka na magitulog niya, talagog mo sa boses ko. Iyo nga, ne. Kaya talaga. Kasi bago pa ko ako na mag-comment talaga. Kaya lang, may pigtapos pa po kami. Sige po, ano po sa imong observation tabi, Made? Ang tama po itong sunag, nainutan lang po kaya ako ni Madam na comment regarding po duman sa pag-shade po baga. Iyo po. Ako kasi bago, ako nanggad po ang early bird na nagboto. Alas 7. Pero maray pa po so paglaog po duman sa machine. Yun po talaga duman nagluwa sa resibo. Yeah. Kaya talaga dapat na ipakaduuno na maray kasi minabalda so ink naman sa ibo? Oo, talaga sa ibong na na dapat talaga dapat bako ipo itong pen touch. Ito pwede man sana po baga so ball pen baga ang nangyari po lugod naatian pa lugod so imbis na malinig, lalo lugod nagkakaraalat. Iyo po. Nagkikimig-kimig na kamo. Iyo bag-aram mo, Made. Kasi bago, may sarong presento, basta garo sa Albay Central or sa Bagay, ko lang sure kung sa eskwela nito. Nangalas so reporter, kung so sarong senior citizen, may kaibang garo, neighbor niya, pamangkin niya ito. Di napot kung may kairiba. Ang sabi kang senior, ay kay pan ko ngaya po, nagtatakig na ngaya po ang kamot ko, di ako makashade. Iyo po ngayon baga, allowed man baga yan, di ba? Allowed man. Ikwaman po dumanapig iban ki immediate family ta. Ito po dahil tao talaga magbasa. Sa ipuan, may guide talagang ang pinaka-immediate family niya. Taas lang apoton kung babasahon kang kaiba, then pag sinabi niyang gusto niya ito, iyo po ang i-shade. Ang style nga ni kan Made, pigtuturo sa na yan dumaan. Tadi mo pwedeng itaram. Tama na lang gugun kataning mo. Kitang aki-aki pang kamot, medyo tugtog pa. Nga ko lang kamot mo nagtatakig. Nakaturo ka duman sa ibong. Okay. Nado ko naman sa buso. Sabi ko, paulog ka kayo. Sabi ko, patruras ini. Pag-aki kayo pa baga Made, muro, baga straight pa. Yung nga na ito. Nga ko may din, nagtatakig na baga muro. Tapos pa ditabi, bilang po bagang mga concerned citizen sa kapalibutan, ang naitingin ko po niya na election, niya na May 9. Minarulos talaga pa di ang bilog. Yun na. Gari, parte na kan sa tuyang, sabi nga ni, tradisyon, kulturang Pilipino madikay mag-eleksyon, dahil na yan mawara. Pero kan panahon da ka ito kang so. Lalo na po kung leader ka. Pero aram ako Made. Talagang anong taka talaga. Mati kasi mga dai mo dapat mamati. Yan, may iwalon ka. May iwalon ka talaga. Kaya kan ako sa dai, panatangog ko sa pagboto ka ito kan mga magurang. May pa-snack sa napakaboto ma, damang kasarong, mapakaunon ka. Iyo po, kato talagang panahon. Buhay naman kita pa dito panahon. Kando, may pakaboto, maduman, may pansit. Magnan. Ano na kumadi? Baka napagal naman ka karuloto. Tawin sa ngayong kwarta. O duman nagbuo. Magayon sa election niya. Very Opo. maski mainiton. Kaya lang talaga. Nagka-problema talaga sa machine. Ang naman kita hindugan. Basta tayo, magtulo kita. May nag-atot pa. Latasod pa kanya. Nagkawaragas lalo. Maring na may mga face mask. Pilit talaga ako sa principal kang liga. Diba yun Talagang nailing ko kung gura siya ka sa constituent.
Yeah. Kay tuwan talagang ang social distancing. Dadagitan ka talaga. Yes. Okay. Salamat, Madi, ah. Talaga. Yes po. Salamat, Madi. Apa na po? Regards kay sa partner mo, ah. Regards to your partner. Ay, ako, igwa pa palan. Ano? Dahil sa sinabi mong iyan, di alam mo naman siguro kung sabi niya man, so what about me? Oh. Sabi, hain man nga yan. Nagpapaulo po mo Nantig, you are not a registered voter. Arog palan ka yan. Makasubog Bakit? Wala sendo, wala man ka sa nasyon hindi, adi? Daiman po, sabi niya, nakikinig siya. meron palang ganyan, kaya na ano siya. Pero maon man siya, o nagkakairiling na ngunya. So, may violet, may ano mga lo. Okay. Muna talaga siya. Iyo po. Mo pa di, kaya midbid niya na. Yeah. Oh, okay. Thank you, Mari. Salamat, ha. Salamat. Diba? Yan, mga sharing mga tugang of experiences, ano, sa pagbuto ta, ngunyan tabing panahon, ngunyan na eleksyon na hindi po sa, ano yan, sa tuya, tabi na lugar. Alright, report muna tayo. Tandali lang, nasa linya po si Don Emilionario, mga tugang hali po dyan sa lugar. Desisyon Bicol 20. Balikan na sa mga reaction nito lang, ha. Saan ko po yan, ha? DZGB Election Coverage. Come in, Don Emilionario. Good evening. Yes, hello, VP Henry. Sagrada, Diyos marahay na banggi po sa gabos. Mga paradagog ta sa DCGB at OKFM Legazpi. Opo. At yun nga, makapirang minuto na lang po magsasala na ang mga presinto. At taod magalat nakita ka na resulta. At yun po ako ngunyan sa Banyag Elementary School. So pakulpa naman po sa tuyang mga butante digdi na may 2,000 na butante duwang tulong cluster sa 12 presinto. So base po sa pag-ulay ta kay Miss Des sa baybay, DESO officer, so far naging okay man po ang resulta kan pagboto po digdi sa Banyag Elementary School na makadikit lang na siyempre pasuruwayan kan mga butante, siyempre pagal naman baga BP Henry. Mainit-init to panahon, tapos gusto gabos makaboto tulos. Iyo. And wala man pong pangyayari na na-isolate na sa mga butante digdi. So far, okay na okay po. So, yes, very good, ha. So, matapakwa na lang kita. 5:29 na, halos garide man ki mga dirakulang insidente na kariribukan habang nagbubuto pa ang publiko tabi. Ano, Don? Iyo po. Okay, sige. So, ini po si Don Imaginario kan 97.1 OKFM Legazpi para po yan sa DCGB Desisyon Bicol 2022. Alright. Desisyon Bicol 2022. Desisyon Bicol 2022. DZGB and OKFM Election Coverage. Alright, dumang kita kay Regina Apinado. Mga tugang aramon ta daw. Ang gari na sa 27 ni si Regina, tama? Barangay Victory Village 27. Kaya po si Kapitan Kasubago na medyo daw atrasado sa pagboto dyan sa sarong clustered precinct. Dyan po sa 27. Ha? Barangay 27 Elementary School. Regina, good evening. Kumusta yan? Maray na bang GBT asin sa itong mga paradangog? Ngunyan haon na po, BB? Yes, go ahead. Ngunyan haon man po giraray kita sa Victory Village Elementary School na kung saan ang pila kang mga botante digdi sa area ay mantinidong halaba pa sa bukod ngunyan. Inihuli sa may mga botante pa ang padiit-diit na nag-aarabot para maghabol sa pagboto sa nasabing eskwelahan. Pareho ang duwang barangay VP na dakol pa ang nakapilang residente. Mas lalo na ang barangay 27 kung saan bandang mga alas 4:30 ning hapon nagkaigwang insidente na malfunction ang sarong voting machine kang sarong presinto sa nasambit na barangay. Asin ini naghaliman ki 5 minuto kaya napunduman BP yung pagboto kang mga tao. Asin kung kukumparawon BP sa oras na ini mas dakol pa ang residente digdi kang barangay 27 ang mga boroto kaysa sa ibang barangay o sa ibang barangay. Mientras tanto, habang man nasa presinto ang sarong botante kang barangay 28, ini man nalula dahil man sa init sa laog. Sigun man sa kapamilya kay ining sa tong na interview, si nanay ay may hilang na high blood at sinalula sa sakod niyan. Pero initig asistensya naman dito kang mga medic asin
ang sa iyang balota ay tiga-asikaso naman kan sa iyang aking kaiba. Yeah. Ini ang report, ako po si Regina Apinado para sa DCGB OKFM Decision Bicol 2022. Regina, sandali lang ha. Sabi mo kasi bago dakulong pang pila dyan sa nagusto pang bumuto as of now ha, 5:31 na. Anong kausa kang, although kasi bago namin yung ka-about BCM, ano ang rason kung natata dakul pang nakapila dyan para magboto? Kaso bago kaya po Sir Hen, nagka-problema po sa 27 po king so voting machine po nag-malfunction kaya na-stuck man po sa mga tao po digding nagboboroto po. So habang day pa naayos so vote counting machine BCM, di ba? Sinistop muna sa pagboto habang day pa naayos. Tapos may mga aarabot-abot pa man po na habang may nakapila, may nag-aarabot-abot man po. Kaya natikun-tikun man po sa tao di BBP. I see. Ubag ka nagkasarabay sinda na, tutulog ita mabuto nga yata, tabing yung kwan nga ya, mako na masyadong mainiton. Yung nga po BBP. Po talaga so mga reason kang iba po digding nagka-iristoryahan tama po. Opo. Kumusta ang eskwelahan dyan, Regina? Kumusta ang, gusto ba yung facility dyan pag-abot sa Tabanggi na baga? Madiklo mo na. Kumusta ang sitwasyon? Eskwelahan? Kung yan po, BP, naiiling ko, dakulon pa pong tao. Ang ibangan ito, dahil na po nasusunod ang social distancing. Pero po, may mga nakatambay man pong mga giraray, nagapa-rumdom kang pag 1 meter sa diyang sa mga tao po. Kaya mga madunong, hindi po nagasunod. May holding area baga? May holding area since before baga na palawag sa classroom, may holding area. Igwa dyan kay Ginibo sa Victory? Igwa man po. Ayun, naputol naputol si Regina. Balikan mo nga si Regina Apinado. Yun pala so rason kung pag nag-malfunction sa BCM, medyo na-stop mo na sukan. Tangali na siguro masiguro na so na maburoto, dahil matambak sa mga balota duman, mga tugang habang pigaayos pa so VCM. Diyan po sa 27, Barangay Victory Village. Alas 6 o kaya alas 6:33 nin pagkahapon. Okay na ba si Regina? Regina? Hello po. Yeah. So until now, kumusta ang ilaw dyan? Ang mga eskwelahan, ang classrooms, maliwanag ba o kumusta? Tampag ka ba ko preparado ang eskwelahan dyan? Man po, BP, mga liwanag man po. Sadyang digdi po sa may luwas-luwasan sa mga nagtitirig po sa tao. Medyo madurdiklong. Pero po may ilaw man po. Oo. Malait yung kikuan. Sabi ko sa bago, dahil kigari holding area na duman ngo na ma-standby sa mga tao bago ka palawagon sa eskwelahan? Igwa po, BP. Digdi po sa Barangay 27, igwa po sinda na may sarong specific na room na duman matikon mo na so nasa pila. Pagkatapos po maluwas, magasunod po sa duwang pila po na palaog sa magaboto po. Ay, very good. Okay, thank you Regina Apinado sa report hala dyan sa Barangay Victory Village. Ingat ka dyan. Apo. Thank you so much, mga tugang. Desisyon Bicol 2022. Desisyon Bicol 2022. DZGB and OKFM Election Coverage. Sige daw, yun halaba pampila sa Barangay Victory Village Palanta. Nagkaigwang problema sa VCM dyan. 6:35 oras po sa Pilipinas. Ans Galero. Good afternoon, Ans. Location please. Maray na bang VP Henry, medyo hihingal ako. Naglibot-libot ako sa Albay Central School. Mas kita ka man naglibot. Paghihingal ka man talaga. Ha? Wala. Naglibot-libot ako na nagbabawasan. Live video ini, tabi Ans. Live video ini. Medyo maluya ang sa kuyang internet. Madiklom na Madiklom na pero kumaiiling da VP, laladawan ta sa mga paradangog. Bulto-bulto pa ang mga tao, digdi. Takulong pa na, paano daw yan, adi? Dili gusto pa ninda na baka nagkasaro sa isip nang ito nang yata anyway bako masyadong mainiton. Ayun nga ni. Okay. Yaw kami digdi sa mga cluster 13 Barangay 17 ang yaw digdi. Higa mabalotang makuanin pahayag ang school principal kan Albay Central School. Si Mama Melissa Caritero. Si Ma'am Tess. Baysa nata baka busy si ining opisina na cluster precinct gini. Class president ini tabi VP kan na Barangay 17.
Ligas City. Kung mailaladawan sa publiko, talagang kadakol pa na mga personang yaraon digdi. Iyo. Sabi na pinakamagayon na principal ka na Albatral School, si Ma'am Melissa Carretero. Ma'am Maray, na pagkabanggi sa ibong nabigyan si Bibi Henry, kumusta ang sitwasyon ka sa itong eskwelahan? Actually, nakulong pa ko niya nakapila. Sa barangay 17 and 13. And may sarong presinto sa 16. Opo. Kasi nag-differensya kanina sa mga I see. Okay. Aside from that, ano pa ibang na-encounter nila medyo mga kwansa na minimal concern sa eskwelahan? Wala naman sir masyado. Yun man lang, BCM lang. So ano po, mga may idea po kamo kung mga how many percent na po sa nakaboto, Ma'am Tess? Wala pa po kaming kasi mamaya pa kami magano ng statistical data namin. Pero basically, di kamo na kasi kami magakuha. Garo di po kamo marami din nakaboto po. I see. So hanggang may maboto po diyan, padagos ang bukasan sa tuyang porsyento. Ano, ma'am? Bukas naman po. Tapos pag within 7 o'clock na within ka naman dito sa may presinto, makakita ka pa rin. Yeah. Opo. Ma'am Tess, salamat ha. Ingat po kamo. Opo, okay po. Alright, thank you. Ange? MVP na pinakamagayon sa school principal. Baka kung mag-comment ka, baka si Mrs. Gideon, makaya dyan sa, di man madango kung mag-comment, dagdag ko tako eh. Kaya dyan man si Mrs. dyan, naka-assist man sa medical team sa Albay Central, Bagong Bayan. Oo. Padaba ko yung eskwela, taligda ko nag-graduate kang elementary. Kaya man pala. Okay, MVP, ay laladawan to sa publiko, katakol pang mga tao digdi, and inisarong parte sa rin ni Albay Central School. 15 sa Kul Barangay 13 sa Kul Barangay 15 katakol pa na nakalinya and mailing tangal digdi nag-install sindanin mga nagkapirang ilaw ay na masigurong kumbaga maliwanag digdi. So mo ngunyan pa sa nagubugta ki ilawan? Gwa ng mga ilaw kaso inigaro nagiging problema. Totoo yung mga nagasakat sa Tukawan sa hagdan? Ay, di nag-iilaw so. Di nag-iilaw, kaya papalitan. Di nag-iilaw. Pundi doon na yung gayon. Baka. Lamang, pinabakalan ang kutakan so kandidato lamang. Tadonasyon niya. Si Sena kandidato. So, si Sadya na may ghost. Pero gabos may ghost. Okay. MVP, dito sa hallway na ini, talagang nahilinta mga kadakotong mga lugar sa inyo. Kasi ang class CBCC dito kadakol titi, na barangay? From 13 to 18, ang yaon digdi sa Albay Central School. Kaya talagang miski pirang oras na sa pirang minutos sa saan. Mag-random kuan ka daw dyan. Natangon yan sa sinagarabutan. Mag-random ka daw. Malo daw. Mga sarwa sa naudawa. Abot lang. Ano ba sila yung pangaran? Ano ko? Sige daw. Natagaro paragal-pagal. Nantig ma'am. Nataputa. Ang ngayon pa lang, labi. Baka simbang labot mo ngayon kung yung maboto. Maray na banggi sa DCGB kita. Mapot lang kami. Random lang. Maski wala po pangaran. Ano po si rason? Ngunyan lang po kamo nagbotong oras na ini. Mainit kanina. Mainit. Iwasan ko sa weather. Ito VP, iwasan na sa init. May point si ma'am. Mainit naman talaga sa bago baga. Grabe ka sa bago. Sige daw. Mga duwa pa daw tulo. Alap kita. Sige daw. Alap kita pwede pang ma-interview. Medyo matiklo muna pati. Yes, VP. Matiklo muna eh. Maapot kita. Sir, maray na banggi sa DCGB kita. Abo. Di man tikingaran. No, name. Nalasupog. Hindi na lang po. Abo man hindi magano. Parang tigma. Sir man natin. Pugi man si Sir. Enjoy na po na magtanong ng BP. Di man hibutong sa ibubuto niya ha? Ay. Medyo paragal na kayo din ni BP. Natapunan tigtangon niya na. Pero ako lang ko talaga mainit eh. Mainit. Pero may nasa isip akong iba eh. Ako, igwaman. Magano pa rin yung nasa isip sang daw. Train mo ako. What's going on? Pero pa rin nasa isip sang daw kung natangon niya pa sa nagluluwas siya. Alam na. Okay. Sa MVP, although may nagkakirang mga class sa
Central School na nabisita ko sa bago. Nagkapera, sarado na or kaya tapos na siya butuhan. Ining mga barangay na may kadakol pang mga residentes, yung mga dakol pa na mga nakapilang niya sa luwas kan mga presinto. And ang mga miyembros man kan electoral board, mga BEIs, presente pa sa mga oras na ma-assistiran ang mga personang ligdi kasi kung ilaladawan ta talaga BP, ginatos ang yaon padigdi sa Albay Central School. Basta ako, medyo na, mainit man kaya talaga? Tama ito si ma'am, mainit itong sa bago? Mainit talaga. Okay, mainit talaga ang sitwasyon. You know. Okay. NVP, bentas na isabay ko naman, haliman kami duman sa nagkapera pang mga sur na barangay na sitwasyon BP, may mga nakapila pa although patapos naman so nagkakapera duman and assisted bad nga raray ka na COMELEC, DepEd and mga uniform personnel. Okay. NVP, sa tuyang report haliman digdi sa mobile unit kay Bahan Siboy, ako man si Ange Galero, Decision Bicol 2022. Thank you, Ange, sa report. Hali dyan sa luwas. Sabi kan sa luwas. Sandali lang, tamay nag-apodes. Tambay mo na tabi, Nonoy Palaboy. Hello, good afternoon. Hello. Ay, good evening po, sir. Good evening po, Kuya Henry. Opo, ano may paglilingkod, amigo? Sa bago po, sa babae po, nagtataram po. Na? Bago po ang may butante mariga po na yung Iyo po, totoo. magboto. Ilang po Correct. Correct. I-check mo. Ano? Bago po ang pag nagbagal ka sa super na cabinet store. Resibo. Ay, di pwede darahon yan, amigo. Aram mo kung nata. Nata po. Pigiwasan taan mas lalo na revoke pag-abot sa harong kapag daradara mo ang resibo mo. Pag dadara ba resibo, ano po? May revoke ko yan. Lalo na magiging problema kita ang eleksyon ta pag daradara mo ang resibo mo sa harong mo. Tama po. Bay na pagparapaliwanag ako. Tagutom na ako. Ano po kaya? Nasubiran pa ako sa eleksyon. Ika. Tapos may matuktok sa arong mo. Eh po, ang problema nga di po pala sa Diba? Pag daradara mo ang resibo mo sa arong, may matuktok sa pag-abot mo. Boss? Ayun sa binoto mo. Ay na, nagising ngayon sir sa resibo. Diba? Yes, okay. Natapot ang dahil po kung bumalik. Natapot ang vote counting machine. Pero po di ko padara po sa kada pa-eskwelahan. Bilang na kaya yan, kaya ba pig cluster na lang, takulang kita ki mga VCMs, kulang ki budget gayon. Pero kung mas maray na bawas-bawasan ko tang cluster precinct, budalagang kidakul na BCM para makatskas ang pagboto. Iyan ko tan dapat yan. Tama po. Dubli po ang Dagdagan ang BCM. Yan. makina, pagkabuto ko mga naginit na, siyempre magkakabiri. Iyo. May point ka dyan ta, nagdadakul ang butante. Ang BCM, di man nagdagdag. Oo. Mayapot ka pa? O tama na, baka tamaan ka na. Sige po, Sige, bye-bye. Okay, sandali lang ako. Sabi ni Dr. sa kuyang amigo, Dr. Raul, natata elementary schools ang ginagamit. Saradit ang mga tukawan. And ano daw kung sa masunod high school or college schools na aram mo tama kadik ni Dr. Raul. Ang gamiton takuta sa mga pangkolehiyong eskwelahan. Kaya lang mabit pa sa ng colleges ta. Pero may point ka po dyan. Ang tukawan saraday ito nakasukulan sa mga elementary. So darak ko lang ni nakakaustoy nga si Konta naulog si Kon sa tukawan si Francia naulog sa tukawan. Sa di talaga ang tukawan ta pang elementary. Diba? Kaya ito nga inabot ko sa desk baga. Indang niya wala na ki mga desk gayud ta. Nanda ko na pa no. Sa lidang ki mga naka-armchair. Naka-armchair. May armchair. Okay? Pero may point ka rin kita, Dr. Raul. Thank you sa mga feedback. Sabi ni Dr. Chris, may eleksyon na sa Lanao del Sur, Balos Snatching, Salbatana. O pade, pakisusuga daw tabi ni pade, may Balos Snatching na tabi sa Lanao del Sur, Salbatana. May problema na kita. Ultimo na sa nang balota, pigi-snatch pa.
Aha, okay po. May lang ha. Okay po. Thanks. Oy, Kwan, yung nasa palagong si Nonoy Palaboy ha. Siya punta ka nga rito, pa nag-report si Nonoy ta. May feedback na so KBP. Uni daw ang pwedeng gamiton migo oh. Inang i-forward ko sa imo ni inang gamiton nindo tabi na Kwan ha. O sandali. Papasukin ko muna ang ulap mula kay Kuya A. Maray na pagkawanggi, BP Henry. Yes. Nag-ilaw na. Nag-ilaw sa in. Di sa northing parte kan Legazpi. Nag-brown out? Nag-brown out. Ano Kaso bagong alas 6:30, BP Henry. 6:30 hang... 6:30. Paano sa magburoto ka ng mga tao dyan? Nag-irilaw kan sa indang mga flashlight. Pero nakakasend kay resulta sa BCM, maski brown out? Take hold, BP Henry. Anyway, so brown out, nangyari man sana mga 15 minutos. Yan, nagbalik na sa ilaw. Oo, pangyayari. Di ano na, kumusta? Nag-ilaw na? Nag-ilaw na. Kan APEC, ang pangako kan APEC, yung brown out mo niyan? Minsan pagkatagap, BP, ang pangako, nananatiling pangako. Diyan ako nasasaktan eh. Sa totoo lang, diyan nasasaktan ng aking damdamin. Sa mga pangakong napako. Kaya ayaw ko nang tumingin. Ayaw mo nang mangarap. Ayaw ko nang mangarap. Lalong-lalo nang ayaw kong manalamin. Bakit? Nasasaktan ng damdamin. Dahil ko lang sigurado, BP Henry Tabi, kung patidig di sa parting Buyuan, Bagong Abre and Arimbay, and then sa mga papaba na barangay, nagkaigwaman ng brownout. Pero dig di sa lokasyon ta, sa Matanag Elementary School, 15 minutos. Tinamaan sa eskwelahan. Tinamaan sa eskwelahan, BP Henry. Gosh. Dahil na maraman sa kausakang brownout, tabigla mo sa nung nag-ilaw. Oh my gosh. Ano ba yan? Makuha na ko ta akong karaba ka sa bago. Ang pangako nga niling brown out. Sabi, anyari. Di ko aram kung mainit ang announcer sa buta. Ipinap ko sa aircon, tamaliputo no, nag-init ang lawas ko talaga. Pata sabi ka ni Papipi, sa isang iglap, marami ang nagaganap. Alam mo naman pag madilim. Iyo. Diba? Kaya pag may naglalaro sa dilim, may rap ang sitwasyon. Hindi natin alam. Maray na sana, BP Henry. Sa isip, tapos man sana hypothetical duda. Okay, sige. Sige, BP Henry, yan tabian kamugtagan din sa... Nag-restore na. Nag-restore na, BP. Nagdurar sana ng 15 minutos. Oo. 15 minutos? 15 minutos, BP Tabi. 5 minutes nga may nangyari. Pwedeng natapos sa 15 minutos. Ay, on minuto sa nga, nakakapot ka to. Okay, sige. Yan ang mga dagdag na informasyon haliligdi sa Norteng parte ka Legazpi City, Kuya A/Nonoy Palaboy para sa Decision Bicol 2022. Gary website /Nonoy Palaboy. Alright, mga tugang, paragos kong nagantabay sa DCGB OKFM Joint Special Coverage para po sa Decision Bicol 2022. Bicol 2022. Decision Bicol 2022. DCGB and OKFM Election Coverage. Alright, kumusta yun si Mary Grace? Naputol si Mary Grace? Naputol ba yun? Naputol, nandyan ba si Mary Grace? Barangkil. Ano mo, bilib ako kanyang 5 volunteer from Bicol University, magkailan sa indang mga strategic ang pag-report, magkailan sa indang, kaya po lang if makuan, pero okay na halos kuan they can report, the complete details, no? Tabi, sa mga areas kung dahil sila, okay? Jimmy, may flash report, aramon ta daw, DCGB Flash Report. Jim, ano nangyari, Jim? Come in, Jim. Yeah, go. Yeah, maray na banggi sa mga paraan tabay-tabi bibi. Ultimong oras na sana. Nagtarabiriya pa so ibang PCI machine. Ano?
Sarong oras na bago matapos. Ora na ni sarong oras. Oo. Nag-arabirya sa busy machine sa Maoraro, sa Banao, sa Bulolo. Batang oras, Jimmy, 10 minutes bago mag-alas 7. O pagburoto, sabi ni Election Officer Andy Toledo, magburoto sa mga yaong pa sa bisinidad. Oo. O dyan, nag-request dyan sa probinsya, din makante reserbang busy machine, contingency. Pura naman, ubos na pala. Sarabay-sabay. Sarabay. Sa uwas. O, sandali. Taon na ipagyapunan ko si Sir Andy Toledo. Sige daw. Opo. Sir Andy, maray na bang itabi on there ka sa programa? Hello. Tama. Good evening po. Yes, opo. Mga tugang-an sa tuya tabing Comelec Registrar yan po sa Ginobatan, Albay. Sir Andy, may report po si Jimmy na medyo nagmalfunction sa batang mga BCMs ngunyan na paranin na po ang alas 7 ng Banggi. What happened po? Yung managad, kung siyempre siguro sa kahaluyan ang paggamit natin sa BCM, igo managad kimang manag-kung out ang mga BCM. Tuloy ma-few siguro manakatulo din sa Ginobatan, but however, so doon na address na, but as of this, mag-alas 6 ang Banggi pasado, ikaw naman kisaro na nag-kung out, so nakakaduwa ng pigaan. Duwa na naman sa pigaayos. Oo, but the problem is, wala lang available kitang mga contingency, halos ubos na nagamit. So, yung mga protocols kayo ng mga teachers ko dapat kibuhon, inkisaro kayo ng mga senaryo. Opo. Sir Andy, tama ba sa pagkasangod-dangog ko sa imo na may duwa ka mangunya na nagmalpunksyon na naman, nakaipon sa lidahan, tama? Oo. Kaya lang din, kita mo ba? Nagkaroon na yung pangsalida, naubos na so gabos na BCMs na nakareserba? Contingency, Contingency. Okay. Tama po. Okay, so ano po ang kwangkaan? Ano ang kwangkaan? Ang gari solusyon tabi dyan, Sir Andy? Well, kung talagang pag-exhaust mo sa gabos na remedy, if talaga unavailing pa, ang mangyayari na sa nakan kung pagawa ng last resort is, pwede na magbuto sa mga tao, but however, dahil hindi mo na makaka-receive sa idang voter receipt, kasi pag-abot ang voter counting machine, if-fed back, dyan ka, I see. Transfer yan sa tuyang mga electoral board sa voter available na. Yun na sana mangyayari ka. I see. So pwede na muna mag-shade sa mga botante sa balota? Pwede na mag-vote na. Tali din pa iba sana yan. Ayun nga lang, dahil sila makaka-receive na kan sa iyo. Opo. Okay. Nga, ini pong VCM naggamiton kung okupado ang gabos, pwede magkuha sa ibang lugar pagtapos na sinda, makagamit ang VCM? Gamitin ba lang sa ibang mga botote masisal tapos na. I see. So, dapat so ginamit po within the municipality of Ginobatan? Correct po. I see. So, yan na. Matagwa mas na kami available dito. So yan pala ng opsyon, pag halimbawa anong munisipyo anong barangay tabi, sir, sa may problema ngunyan? So, para pag-resolver ko nga na barangay sa Banao, sa Moraro, Banao in Moraro. Yun na pagkapingpong ko ngunyan, balik. Kaya pala so, mga taga Moraro, nagitik sa ko, alam mo nang yung pila medigri, ano na nangyari? Sa Moraro, reportin na yun, but however, ang sa tuya kay mga technical support staff, igawa yung kiling duman sa National Technical Support Center sa NTSC na kung minsan na kung saan sinda sila nakaka I see. Dahil ko connected duman, sinda nagpa-follow kan sa mga sa dirinig ng protocol at ina-advise sila sa ano dapat ibuhon. I see. And Okay. Anyway, lang kami ng Comelec main office kung ready na ang mga vote counting machines na for deployment. I see. Opo. So anyway, sir, may option man pala. Pwede na mag-manual voting sinda dyan. Tapos, pag so ibang kataning na barangay ngayon na-send na so mga resulta, pull out sa VCM, pwedeng gamitin po dyan. Ayo, bago sa kataning na barangay, so halimbawa, doon cluster percent, yan din sa kabilang cluster percent, pwede ito i-fed but advance fed na lang. Dumani po, ang importante dyan, may isa na lamang sa pangabakan mga tao na nagkakapili pa
Iyo. Hindi na makabuta naman sila. Although nga siya sinabi, nasa protocol man yan, nasa procedure. Iyo. Hindi na sila magkatanggap kasi ng mga voters. Yeah. Anyway, di man ito kuan yan mga gabos na watchers kaya babantayan man yan pag ora man ni kuan. Ora man problema. Pero di man na sir hindi abutang king nga Pasko. Ay sis me. Nagpaulok ta kaman sa tagari-gari pagalong ka na. Kaya punta ni i-survive. Iyo baga. So, as soon as possible matatapos tabi ang problema niyan ano? Hopefully sa dita panahon natatala sa tutuya. Yeah, and sana may makarecover na kita sa ring kanina. Importante nangyayari talaga yung mga pangarap kanina. Iyo baga. Importante din na madi-deprive so mga tao sa kansa indang diretso na makapagboto. Yun ang pinaka-importante. Opo, okay. Sir Andy, salamaton ha sa pagsimbag ka na po ko. Yeah, thank you so much. Mga tugang, Andy Toledo. Siya po ang election officer kan Ginubatan Albay. Jim, come in, Jim. Nandiyan pa si Jimmy. Jimmy, rejoin day please. Wala na si Jimmy. Thank you, Jimmy ha sa report. Hali po dyan sa lawas. Ngunya na Banggi. Alright, sandali lang ha. Tawagin muna natin ang report ni Mary Gray. Nandiyan, wala na si Jimmy. No more rejoinder. Very good, Jim ha. Thank you so much, Jim. Ulap mula kay Jimmy na salita. Mula po dyan sa Ginubatan Albay. Sige daw. Dubang kita kay Mary Grace Barangkiel. Mary Grace, good evening. Hi, Mary Grace. Mary Grace. Baka may kanta na Mary Grace. Mary Grace, gently fall. Ay, Mary Grace. Wala na, naputol na si Mary Grace. Alright. Sige daw. Tingnan natin. Wala na si Mary Grace. Okay, naputol na. Sige daw. Joshua Bino. Nasa linya. Nandiyan na? Mary Grace, come in. Come in, Mary Grace. Marhay na banggit kasi sa tuyang paradangog sa pagpatagos kang election 2022 digdi mabinit da ang problema alaga diretso lamang ang nawawara. Go ahead. Kang kasubang aga hanggang sa mga alas 3 asin 4 ng hapon na sangunyan kadako lang nagabukod tanganing makaboto. Asin yan batang alas 5:30 nakansaktong matapos ang sarong presinto digdi asin sa sarong presinto man ay may naghahabol pa man ang mga botante na gustong makaboto. Alagad sa batagos ng eleksyon sa kuya man naobserbahan na dai pinabayaan asin titawanan ng gad espasyo kang PPCRV ang mga senior citizen asin ang mga PWD na iyo alagad ang naiinot makapagboto. Kanina lamang ay biglang nag-brown out digdi sa Mabinit Elementary School, alagad igwa pang pasaro-saro na nagaboto ng mga botante. Alagad nawa na nag-brown out, padagos pa man ang pagboto ka nagaharabol na botante. Alagad bigla namang nagbalik ang kuryente digdi sa barangay Mabinit. Ngunya na oras lamang ay pinagirumdaman ka mga deso na magasarado na ang presinto ngunya na saktong alas 7 ng pagkabanggi. Iyan ang report. Ako po si Mary Grace Barangkiel para sa DCGB Desisyon Bicol 2022. Thank you, Mary Grace, sa report. Taong Bayan. Mga tugang, hali po dyan sa luwas sa Northern Barangay kang Legazpi. Standby ka na tabi, Joshua Talas City na. Chains, angko na muna tayo. Kaya ba po mga tugang, si News Manager Mar de la Cruz. Magkakaiba nindo hanggang pong alas 9 din Banggi. Siguro before 9, may mga makukuha na kitang resulta. Naka-standby na po ang samuya na mga tabulators. Mga tugang, mga IT experts na hali po sa SL, Technological College Foundation. Buda po ang samuyang mga volunteers, mga pagiribaligdi, nag-antabay na, mga tugang para bantayan ang resulta po sa iba-ibang sources kan informasyon para po sa partial, unofficial, and final unofficial result kan sa tuya pong election 2022. Salamat kasi ng pagantabay. Mga tugang, susunod na News Manager Mar de la Cruz. Bilangan
Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kaguranan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, mga tugang oras nga ito alas 7:03. Tapos na ang kampanya. Ang mga Bicolano nagpili na kan sa ilang mga lider. Desisyon Bicol 2022. Desisyon na magiging panalmingan asin giya sa pag-angat kan buhay sa tahukan pagbangon gikan sa pandemya asin krisis sa ekonomiya. Nagkatirang oras na sana, maaaraman ka kung si Isay ang pagtitiwalaan kan mga Bicolano. Desisyon Bicol 2022 at DZGB OKFM Special Election Coverage. On Bicol 2022. Desisyon Bicol 2022. DZGB Election Coverage. Mga tugang, good morning, good evening. Sa mga kababayan niya, ito ko po si Mardelan, dahil iba, sadit sana.